Yeah, you can Yeah, go ahead. perfect. Yes, great. Thank you. Okay, perfect. So why should you study medicine abroad, in Europe specifically? So, in the UK, we have over 23,000 applicants to study medicine, and only about 10,500 medical school spaces, which means over 55% of students will not get the place solely due to capacity. This is not looking at your grades, this is not looking at your interview or anything like that. This is solely just looking at the fact that the number of applicants to the number of spaces, the ratio is just very, very competitive. So this means that, if you are looking to study medicine in the UK, it's a great option. But studying medicine in Europe provides a great alternative for those that want to skip the competition or also don't have the right grades or do not meet the tuition fee budget requirements. In Europe, in European countries, typically you'll find that they have lower grade requirements. Many universities have less competition, so they have lower entry requirements. The course is taught completely in English, so you don't need to worry about, language issues because a lot of European countries, they don't they teach in their home language as well, but then they also have an English course. And if you have a B2 level English, then you should be fine to study in in European countries. So that's another plus point. The degree is also recognized in many parts of the world. So it's recognized in the UK, in the USA, in different parts of Europe. So if you are studying within the European Union, you can work within another EU country. So let's say like Germany or France, Sweden, Ireland, or even the UK without doing any additional exams once you graduate. So that's another benefit. And there's a strong student community as well. So there's over 5,000 international students that are currently studying abroad in Europe at the moment. And this number is growing year by year. So there's a big community of students that are already studying in Europe, and you can be part of that community as well. So, what are some popular destinations that you can think about if you want to study in Europe? We have Bulgaria, Romania, Poland, Latvia, Italy, Germany, Hungary, Georgia. We have some more as well, but these are some of the popular destinations that we find students want to study in when they tend to think about studying abroad. Each university differs by their admission format, their fees, the vibe of the city, and also the clinical teaching style. So it's best to have a consultation and also just to, figure out which university might be best for you. And then you can move forward with an application to that university. So, for example, we have Bulgaria. The teaching is for 6 years for medicine and for dentistry. The course is taught in English, and the tuition fees are around 10,000 euros at the moment. Um, the entry requirements typically are that you need to have A level in biology and chemistry, and then also you need to do an entrance exam, which happens online, which is also biology and chemistry sort of A level knowledge that you need to do. So the entrance exam happens online. It happens from April until around July time. So every month they do an entrance exam date depending on the university. There's 6 different universities in Bulgaria that you can apply to, and each one has its own entrance exam. Each one has different entrance exam dates. Yeah, if you are interested, you can apply here, and then we can help you with the entrance exam preparation and uh, trying to get into this university. We also have Poland. Poland is a very, very good destination. It's the facilities in Polish universities are very good. They're some of the top facilities you'll find anywhere in Europe. And the entry requirements are that again, you need to have biology A level and then either chemistry, physics, or math A level as well. So this is typically the entry requirements you'll find mostly in European countries where you'll need to have A levels or equivalent. The tuition fees are a bit more expensive than Bulgaria. They're roughly around 14 to 15,000 euros per year.
depending on the university. Poland has a lot of different universities available throughout the country. And one that I would particularly recommend is called Medical University of Silesia. It's a very good university for international students. They're very international student friendly. So that is one that we work very closely with. And there's no entrance exam. There is an entrance exam in certain situations, so they will check your application. If your grades are low, or if they don't see that you're meeting the entry requirements, then you can supplement it with an entrance exam. However, typically speaking, if you have good grades, you won't need an entrance exam, and you can get into the university based on your A levels. And also, you'll need English as well, English at a B2 level as well. The next country that I have here is Georgia. Now, Georgia is one of the most budget-friendly countries that we have. So, this is basically the cheapest option that we have available. So you can apply here, and it's around 4,500 to 7,000 euros, depending on the university. So it's very cheap. The entry requirements are that you need three A levels and that you do an online interview. Science is preferred in your A levels, but even if you don't have sciences, there are certain universities that can be a little bit flexible on this if you do well in the interview. So that is also another option. And then we also have Romania. Romania is also a very good destination. It is also around 10,000 euros per year. So it's some universities are slightly cheaper, so they're roughly around 8,000 euros as well. So yeah, again, depends on the university, but there's no entrance exam for most of the universities, and you need three A levels where sciences are preferred. So if you have chemistry, biology, physics, or maths, these subjects are give you more points in order to with your application compared to other A levels. We also work with the university in Italy called Unicamilus, and this is a private university in Rome. So if you're thinking about studying medicine in Italy, this is also a very good option. They have a 6-year medicine program that's taught in English, and the admission is done based on their own multiple choice entrance exam. So in Italy, typically for most of the public universities, you need to do an exam called the IMAT. I'm not sure if you're familiar with that, but it's a centralized admissions exam that happens all over Italy. But for this specific university, they have their own separate entrance exam. They don't use the IMAT, which is a very difficult exam. They have their own multiple choice entrance exam, which is slightly easier. And it's from the second year onwards, you can even drop your fees even lower than 15,000. So it's a good option. The entrance exam, sorry, this entrance exam date was for last year, was the 25th of September, but yeah, we can let you know the new entrance exam dates for this year once they are released. And they, again, typically you need your A levels or equivalent courses. So in the UK, we have something called the BTEC or Access courses, but these are basically A levels or A level equivalent. We're also working with a university in Malta called Medicampus Europeo. This is actually a franchise of a Bulgarian university called Trachea University. So what this allows you to do is you can study medicine in Malta, and you'll get a degree from a Bulgarian institute, which is very well recognized, and it has a lot of graduates that have already graduated and gone to different European countries and also gone back to the UK as well. So it's highly recognized, and it allows you to study in a very nice country called Malta. Malta is a very tropical location. It's a completely English-speaking country. The tuition fees are 15,000 500 euros per year. And the degree, because it's going to be from Trachea University, it will be recognized all over the EU and also the UK as well.
And we're also working with Riga Stradins in Latvia. This is again a very good university. It has a lot of great facilities. So it's leading with with its facilities in Latvia, and it also has a strong track record of graduates. The university has also had partnerships with NHS hospitals for recruitment of graduates. So the hospitals actually come to the university themselves and recruit the new graduates. And the tuition fees for this university is 13,500 euros per year. And it's taught in English. And again, it's recognized in the UK and the EU as well. So yeah, key factors to decide which university is best for you. Number one, you need to look at your qualifications. What qualifications do you hold? If you have A levels or equivalent, what grades do you have? What subjects do you have in your A levels? These are the things that we need to check to make sure we give you the right options. Then we need to look at your budget. What tuition fees can you afford? What living costs can you afford? And then based on that, we can pinpoint certain universities to shortlist that we can then apply for your application. The third thing and the most important thing I think at the moment for students, especially from Myanmar, it would be the citizenship and the visa requirements. And because of this, another thing I would say is it's best to apply as early as possible because visa can take a long time. And then sometimes what happens is that you will have your university course will start, but because you'd be waiting for your visa, you will have to start later. So it's best to apply as early as possible so you can get your visa sorted in time for starting your course. And also you need to be also checking what the visa requirements are and also whether the country that you're going to study in it has an embassy in Myanmar and if it's if the visa process is easy for students from Myanmar. And finally, the accessibility, if you're happy with the place, if you like the destination, this is sort of the last thing that we look at, but it's also something that, it's a good factor to consider as well. Yeah, application timeline. So typically around from November to March, you should be researching and shortlisting your universities. From February to July, that's when the entrance exams and interviews are happening. And we have to submit the documents to the universities as well. From June to September, typically this is when the offers are received. But if you apply earlier, you can get your offer earlier as well. Then you can apply for your visa. And then in September, October time, that's when you're relocating to the country. Some universities do accept applications very late, but like I mentioned, visa can be a bit of an issue, so best to apply as soon as possible. And then we have just a case study. So this is Dr. Ade. He studied medicine in Bulgaria, and this was after trying to study medicine in the UK. He graduated in 2021, and now he's working as an emergency medicine registrar in Cambridge. I'm not sure if he is with us at the moment. I did ask him to join. I will just double check. Just check. I don't think he is with us at the moment. Um, But yeah, this is just one example of a successful case study that we have at the moment, where studying medicine in Bulgaria led to Dr. Ade actually being able to work as an emergency medicine registrar in Cambridge in the NHS, and has been having a successful medical career. So this is one option that we have. And then we also have Dr. Hamza as well, who I do know is in the call today, and he will also be able to speak to you. So he studied dentistry in Bulgaria and was also one of our first students from MedConnect Europe. So he graduated in 2024 and is now a qualified dentist working in the NHS. Hamza, are you in the call? Yes, I'm in the call. Yeah, if you just want to share a little bit about your experience studying in Bulgaria. Sure, sure.
Hello guys, my name's Dr. Hamza. As Abdullah mentioned that I came through MedConnect myself and I graduated recently, also 2024, and wow, 2024 it feels like I graduated yesterday, but I've been working as a dentist in the UK for about a year now. Started my second year. Studying dentistry abroad in Bulgaria was difficult in the sense that I was in a unfamiliar environment. I didn't know any people around me at that time. But as Abdullah mentioned, I went through MedConnect, and going through MedConnect was probably the best decision I made. The reason why I say that is because they helped me throughout the whole process, not only the application process, but they also helped me settle down in Bulgaria. Any questions I need help with, any problems that arose throughout my 6 years of studying there, MedConnect were there to assist me throughout the whole procedure. Um, I thoroughly enjoyed my time in Bulgaria. I miss it sometimes as well. The weather was beautiful. I made friends from all over the world. From Italy, Germany, France, people from the UAE, from the UK as well. So it broadened my knowledge not only through becoming a dentist, but it also helped me grow as a person as well. Meeting people from different cultures gives you an insight of to how everyone else lives. So I think one advantage I can take from studying abroad, yes, I was away from my family, I was missing my family, etc. But I ended up becoming part of another family, which was MedConnect. So yeah, I think overall it was a very positive experience. If I had the option of going back, to 2017 and reassessing my option, I think I would take that option of going abroad and studying in Bulgaria again today as well. Dr. Hamza, can I just ask you a couple of questions? Sure, of course. Just out of curiosity, like for myself as well. I'm Mhm. I'm pretty familiar with the General Medical Council, like registration and licensing processes. But like, Yeah. how about dentistry? Like, what do you have to do? Like, do you have to sit an exam, or like, what processes do you have to go through with a Bulgarian degree to practice in the UK? Yeah, as Abdullah mentioned earlier, that the degrees are recognized in the UK, the USA, majority of parts of, I mean, all of the European Union. So going there and applying was not a difficult job. At the moment, there is no exams whatsoever, especially in the UK, for example. But if I was to go to the US and to be a dentist in the US, I would need to do an exam. Um, but at the moment, there's no conversion exams or anything like that within the UK or Europe. So Cool, just cool. like with medicine, we have the GMC. Yeah. With dentists, there is the GDC, so the General Dental Council. So when you graduate as a dentist, you apply with the GDC, just like you would with the GMC, and get your Mm. dental license, and then you would do, I think, Hamza, it's 1 year of provisional training, right? Yeah, so it's classified as a 1 year provisional training, but it technically isn't. So it's more of like a 6 month internship, I would say. So when I graduated from Bulgaria, I started working as a private dentist. I didn't have to need any mentorship or anything like that. But when I decided to go ahead and start working with the NHS and work for the NHS, their requirement was, we need to kind of supervise you for a short period of time to see what kind of treatments you're offering. Are the treatments that you're offering the correct? Do they meet our standards, kind of thing? And based on that, every 3 months they used to come down, have a look at what treatments I had done, cases that I needed to show them, and all in all, it was quite fairly simple. You do need a mentor for this duration of time. So I had a mentor within the practice I was working with. They were mentoring me through certain things, paperwork and stuff like that. But overall, it's fairly simple. And yeah, they just come, they check the treatments that you're offering. Did you offer all the treatment viable within that treatment that you could have offered? And did you give the best options? Did the patient choose the best options also? So it's just basically seeing if you are offering the right things.
That's brilliant. Can I just ask you one more question about the UK dentistry? So in terms of the pathway itself, so after like getting your license over in the UK, Mhm. do you have to go through like any sort of like specialist trainings, as in with like in medical trainings, like ST1, ST2, like sort of culminating in a consultant position, or you can just do like 6 months like supervision as you have been talking about, and then you can work fully as a private dentist over there. Yeah, so essentially what you said towards the end, you can work as a private dentist regardless, as a European graduate, and if you're registered with the GDC. However, working on the NHS, trying to offer your services to the NHS, the National Health Services, then you need to do that 6 month internship. When it comes to specialization, it doesn't really. It's a bit different to how the medics work. So the reason why I say this is you can go and specialize in any of the field within dentistry whenever you want. So I could, like, for example, now that I've worked for a year in dentistry in the UK, I want to go specialize in, I don't know, Max Fax, or I want to go specialize in oral surgery or prosthodontics, or being a periodontologist. I could go and specialize in those fields if I want to. That's brilliant. Can I just ask a couple of questions like about Bulgaria itself and experience it? So we're going backwards now. So let's probably Yeah. go like a little bit more backward. Mhm. So after graduating from Bulgaria, is there an option for you to work in Bulgaria, get a license over there, and then what is it like being a dentist in Bulgaria? Oh yeah, yeah, definitely. So because the degree was from Bulgaria, I can go and work. So you automatically get kind of enrolled onto the system there. So you are a dentist if you wish to practice dentistry in Bulgaria. Personal reasons why didn't choose to continue studying in Bulgaria was because I'm from the UK. My family was here, and I had the opportunity to come back and work as a dentist here in the UK. So that was one reason. Dentistry in Bulgaria is very similar, but it's more individual based, let's say. So you'll open up your own practice, you'll attract your own patients, and build up your portfolio through that way, rather than, for example, coming into the UK. So you're working for a practice, so it's not your own practice at the beginning, anyways, because it's very difficult and expensive to open up your own practice here in the UK. And you're offering your services to the National Health Service here also in the UK. So patients are always coming to you, and you're not there trying to attract the patients to come to you compared to, for example, in Bulgaria. I see. So what about your studies in Bulgaria, like during your years, like how do you think uh, your Bulgarian university prepare you for every single step of the way? So sometimes Eastern European like medical schools are classified as like a little bit more theoretical, not really much hands-on. Like, what is your experience with your university and your dentistry training? Yeah, I think it's the opposite to what you said towards the end. I was so the way the course is structured within the first 2.5 years, it's a bit more theoretical. Then from third year, midway third year onwards, you start your practical side. So you start working on phantom heads, plastic teeth. Then you do go on to extracted teeth to learn the procedures, how to make a cavity, how to do a root canal, etc. Then from fourth year onwards, fourth, fifth, sixth year is basically the a whole practical year. Yes, there's definitely theory based knowledge on the side as well, but there's a lot of emphasis on practical side. And as work, being a dentist, being good with the practical side is very important. So they do have quite a high emphasis on the practical side. So I would say that I gained whatever I gained from mid mid third way all the way to sixth year, coming back to work as a dentist here in the UK.
it's like second nature to me because of how much practical experience we got in Bulgaria. That's brilliant. That's brilliant to know. Um, can I just ask like one more like question about the practice in Bulgaria? You mentioned about like some private practice, but is it quite easy to set up a private practice there in Bulgaria, or like do they have like any support systems for like new graduates to do that for like dentistry itself? Because I'm not sure if they have got a overarching system like National Health Services over there, right? For Yeah, dentistry in so particular. mhm. Yeah, so they do have something similar to the NHS, but it's not as established as it is, for example, in the UK or any other countries. Setting up, I would say, it would be fairly easy to set up your own office or your own practice in Bulgaria, but it's more about like trying to attract those patients for them to come to you. I think. If you are thinking of trying to go and practice dentistry in Bulgaria, you might want to learn the language very, very well because obviously there is a shift going on where a lot of the younger generations are do know English, but the older generation not so much. So I think one advice I would give if you maybe want to think about going abroad and in Bulgaria, so starting your practice there, then the language would be very important there. That's brilliant. That's brilliant. Thank you so much for answering all my questions. Is there any questions from the audience who wants to direct questions at Dr. Hamza? Because he is with us and he probably might be very busy. So if if you have any questions, you can turn on the mic and shoot it like straight away, or you can type in messages. I could say, oh, this is about Bulgaria, but probably I would direct it to Abdullah. Do you know anything about NCUK Foundation? Would Um, they probably accept Bulgaria, would Bulgaria Medical Schools probably accept NCUK? I'm not too sure what NCUK Foundation is. Um, Um, so it's sort of like a foundation pathway. So, mhm. uh, like alternative to A levels. It Okay, is like a 1 year sort of thing. yeah. It is more recognized in the UK than elsewhere in my experience. Is it a So, level three course? Do you know? It's I equivalent to A believe levels, right? I believe so. Yeah, Yeah, if it's yeah, equivalent to it's A equivalent levels, to A levels. so if it's equivalent to A levels, yeah, typically these kind of courses they're more accepted in the UK, but you can if it's equivalent to A levels, then we can apply with this qualification. And typically speaking, it would be accepted. If it's a new qualification, if they haven't seen it before, we'll have to, of course, explain it to them and let them know that it is equivalent to A levels, and then we can it should be fine. It shouldn't be an issue as long as it is equivalent to A levels, and we have confirmation of that from the qualifying body that is issuing the qualification. Cool. And you mentioned like one of the admissions queries I've got there for Bulgaria. So most of them only have entrance exams, right? No, not really. But do they also have like entrance interviews? Oh, is No, that depend? No, no. In no interview. Bulgaria, it's just an entrance exam, and it'll happen online. It'll be multiple choice, and it'll be just chemistry and biology in the entrance exam. That's it. That's And brilliant. just to give you a little bit of a background into medicine, just like dentistry, you can work in Bulgaria as well after you finish your degree. The only thing is, again, the language is the biggest issue because you need to know Bulgarian language if you want to specialize in Bulgaria. So the course structure for medicine is that it is 2 years. Your first 2 years is preclinical, where you're learning from textbooks. The 3 years after that, so year three, four, and five of the medical degree are clinical years. And then the last year, sixth year, is an internship. So this is actually equivalent to F1 in their home country. So in
Bulgaria and most of the European countries, you do F1 as part of your degree before you get your qualification. Whereas, of course, in the UK, you do 5 years and then you do your foundation training afterwards. So once you actually get your medical degree, you're actually considered as a full qualified doctor in Bulgaria, and then you can apply for specialty training straight away. You don't need to do more foundation training in that country. The only thing is specialty training is not in English. It will be only in Bulgarian. So you need to know a good level of Bulgarian if you want to do your specialty training there. In terms of the language as well, do they have like any support during the university years to learn the language? Yes, you actually need to learn the language in your first 2 years of studies. So they teach you the language alongside your course. And this is the same thing in all European countries. You'll learn the language as well. But the only thing is how much effort you put into it, because you will, of course, learn enough to pass the exam, which will be around a B2 level. But to actually practice and to learn in that language, you'll need to, of course, have more practice and be able to speak at a higher level. So you need to put more effort into that yourself as well. Abdullah, you also graduated Yes. from Bulgaria, and then afterwards you went back to UK That's to right. join NHS foundation year. So can you tell me a little bit more about the experience of like applying for the license, applying for the foundation program, etc. Is that like particularly difficult with a Bulgarian degree or anything like that? Yeah. So when you after you graduate from Bulgaria or within the European Union, when you come back to the UK, the first thing you need to do is apply for your GMC license. So this is pretty straightforward. It's not too difficult because the European qualifications are automatically accepted by the GMC, so you don't need to do the PLAB exam. You just submit your qualifications and your documents, and you wait for them to be approved, and the GMC will approve them. You do need to give the English exam, so you need to give IELTS or OET. So that is one thing that you need to give, and you need to have a 7.5, minimum 7.5 in your English IELTS exam. So yeah, once you have that and you give your degree, you get your GMC license, you'll get a full GMC registration, which means you don't need to do the FPO, UK FPO, meaning the foundation program where you do F1 and F2 together. You have a full GMC license and you can apply for hospital jobs directly with NHS trusts as an F2, or you can also apply for the standalone F2 program, which is more structured. So the thing is, in the beginning, I will say it is a little bit difficult to get your foot through the door because you are competing with a lot of other doctors. But once you get your first job, things are very, very smooth. You get the NHS experience, and then working as a doctor, it's not too much of an issue. So you start off as an F2 essentially. Some graduates, what they do just to get some more experience, is that they locum as an F1 before they start their F2 full-time jobs. And then after F2, you can then apply for specialty training, and then whatever route you want to take, whether that's the GP route, whether that's in emergency medicine, like my colleague, or anything else that you want to do, it's just the same process. Then you're in the system, and it's the same process as as someone who is working or studied in the UK. Mhm. Okay, so I probably have like another question about Malta now. So I believe you talked about Medicambus Europeo. Is it Yeah. possible to work in Malta after getting your degree? Yes, you can. Yeah. So after you get your degree, you can apply with the Maltese Medical Council. And it's the same thing. But because you've already done 6 years, you don't need to, again, do any foundation training. You're considered a full medical doctor, and you can apply for either specialty training or you can work as a general doctor in the country without any supervision. Yeah, I think, sorry to interrupt, but regardless of which country you study in, so let's say you study in Poland or you studied in Georgia or Bulgaria, Romania, Latvia, because you studied there, you went through that whole system, you will be able to work within those countries. Yeah.
The European Union, any degree from within the European Union is accepted in another European Union country without any exams. So you can work in Ireland, you can work in Germany, Sweden, France, anywhere you want within the European Union with a medical degree from another European Union country. Oh, that's brilliant. Um, we've got a question about Georgia. So Yeah. it says, can I join after completing OSST? You probably might not be aware of like what OSST is. It's a Canadian grade 12. So Yeah. As long as it's um, grade 12, you can apply. And it's the same thing in anywhere in Europe. Grade 12 qualification is accepted. And this is something that I wanted to ask you. Students from Myanmar, are they typically doing international qualifications for their high school, or is there a domestic, a Myanmar secondary school certificate or something like this that is also available? so a bit of both, you know. So obviously, the one who are doing like international qualifications are more like prone to getting into like medical universities abroad. Okay. But like the ones with like local qualifications as well. The thing with OSSE as well, we are an OSST school. So what we do is we top up 1 year after their O levels, after their like local qualifications to get like internationally qualified a certificate or high school diploma, and then they can work with that qualification to get accepted or admitted into any universities in Europe. So that's what we are doing. Um, so there has been one hands up. Uh, Yeah, it is accepted, and I believe we actually got one of your students. We checked what their qualification before, and it was accepted. So yeah, yeah, it shouldn't be a problem. shouldn't be a problem. Yeah. Same thing with the Uh, GED as well in America. And if you're using the UK system, then it's the A levels. If you're using a Canadian system, then it would be the OSSD. So this is all yeah, accepted. cool. Luna, you have raised your hand. Do you have anything to speak? Yes, can I ask about the IMA test? Uh, I'll probably talk about Hello. IMAT later on, after our guests are gone, because they're more like focusing on others like other than IMAT, you know. So if you want Yeah, to so the say university that any, we offer in Italy, they don't actually use the IMAT test. They have they have their own entrance exam for the university. So yeah, IMAT would be typically for pretty much the government universities and a lot of the other universities, they use the IMAT. But if you want to, but IMAT is difficult and it is very competitive as well. So um that's something, yeah, I'm sure you can get more information on. But if you want an alternative to that, then you have Unicamelis in Italy as well, which is slightly easier than doing the IMAT because it's a multiple choice exam just in chemistry, biology, rather than doing the full aptitude test. So this is also something that you can consider. Oh, yes, thank you, thank you. Then I will ask about IMA later then, okay? okay. Katrina, do you have any questions? Actually, I wanted to ask about scholarship because, as students from Myanmar who wants to study medical and abroad, I think the biggest factors we have to look is the cost. So I wanted to ask which countries in Europe they would like because scholarship for medical students it's rare, but where which countries provide the possibility of getting scholarships? Yeah, so like you mentioned, it is very rare to get a scholarship from for studying because most of these courses they are private universities or even if they are public universities, the international students they're considered as private students. So the students they have to pay for their fees themselves. So getting scholarships can be very difficult. One way of getting a scholarship is that you pay for the first year yourself,
and then you can from year 2 you can, if you do really well, then they sometimes give you like a discount, or they will give you a scholarship like Uni Camillus. From the second year onwards, they can pay for up to 30-40% of your tuition fees once you show that you are dedicated as a student at the university. The university that the country where I will say the best option for scholarships at the moment is Hungary. So in Hungary, they have a government scholarship which is available to international students. The only thing is that you need to be nominated for this scholarship by your home country's Ministry of Education. So I don't know if that is something that can be organized in Myanmar. We can have a discussion with Apollo later about this. But there is a very highly accessible scholarship in Hungary at the moment for students if they are nominated by the home country to say that this student is a good student, and we recommend the student for a scholarship. Then Hungary can give you a full scholarship and also living costs and everything as well. So it's very good if we can try and see if we can organize that. Okay. Just when we are on like Unicamillus, can I ask you a bit about like do you have any like you're more like medical focused, but Unicamillus also offers like other like allied health professions and like nursing, midwifery, physio, and I think radiography as well. So do you have do you prepare like those sort of students to get into a place in Unicamillus and like sit the tests, sit the entrance exams, etc. For Unicamillus? Yeah, definitely. So we do the same thing for all the healthcare courses. We specifically focus on medicine when we are promoting this university, because that's our focus. But any allied health course, they do physiotherapy, they do nursing, they do a lot of different programs. Yeah, we can definitely do the same process because it's very similar to the medical process. So it's nothing that we cannot handle. That's brilliant. One of the students asks, what about psychology? Have you got any uh, Yeah. degrees? So there are some universities, again, in Hungary, we have psychology available. Also in Poland, there is psychology available as well. I'm not 100% sure about Uni Camillus, if they offer psychology, uh, but we can check that. And I think, yeah, if they do, then it'll be the same process that we can use to apply there as well. Hmm. You mentioned to Also, me like Georgia. briefly, Georgia, you can also do yeah, psychology there. yes, Georgia. You mentioned to me previously about one of your newer partnerships in Slovakia, I believe. Can you talk a Yes. little bit about that as well? Yes, so we're working with a university in Slovakia called UPJS. So this is Pavel Josephic University. It's a university based in Košice, which is in the south of Slovakia. The tuition fees at the moment are 13,000 euros roughly. Sorry, I don't have it on the PowerPoint. It's a very new partnership that we have at the moment, so we need to add it to our PowerPoint. But yeah, this university is also available, and it's again, you need A levels or equivalent to study at this university. So and then there's also an entrance exam again in biology and chemistry that you need to do. The entrance exam for this university happens in person. So either you need to travel to Slovakia to do the entrance exam, or we can organize an entrance exam in Myanmar if we have a minimum of 7 students that want to apply to this university. So if that is something that we have, then if there is demand for this, then we can definitely organize an exam and have the university representatives come to Myanmar to host the exam. Can we probably like have the representatives from the universities to hold a webinar like Yeah, for our we can do students? that. Because like that would actually attract like more students to hear like especially if there is an option to like sit the exam in Myanmar in Yangon, that would be like brilliant, you know. So we're 7 students. It's pretty like
feasible for us to get that numbers done. So that would probably like attract more students. Yeah, if you can organize and let's see how it goes. Yeah, let's. I can definitely get that organized. So I will speak to the university and let you know when they're available, and we can organize that. And other universities as well. If there's any other universities that are in demand, then we can do that as well. And yeah, that should be fine. Yeah, we can do that. Okay, so the question about stipend and Hungarican, I will answer like later on, but and the other one is, do private universities have same job offer rate as public universities? Do you want to give your thoughts on that? Yeah, so it doesn't really matter whether it's a private university or a public university. The once you graduate and you have a medical degree, you're considered the same, regardless of whether it was private or public. No one is looking at what university you graduated from. All that really matters is your experience and if you have, if what you've done more than your medical degree, because medical degrees all over Europe, they follow the same standard and they have the same level of education, so they have to meet a certain standard in order to be recognized. So as long as the medical degree is recognized, which it would be if it's within the EU, then yeah, then it's the same whether it's public or private. Doesn't really matter. Cool, that's brilliant. Thank you so much for your time. It is like very informative webinar, and thank you so much, Dr. Hamza, as well. Thank you so much for your time and talking to your wisdom. And like dentistry is one of the most loved after medicine, of course, in our university. Is that true, Abdullah? Yeah, definitely. These days, dentistry is actually becoming more popular than medicine as well because, with medicine, there's a lot more education that goes along with it after you graduate. You have to do, like you mentioned, your ST1, ST2, foundation years and then there's a lot of time before you become a consultant. So with dentistry, it's pretty much, as you graduate, you can work as a private dentist and you can be earning a lot more money very quickly. So more people these days from the UK, they're going towards dentistry more than medicine these days. But it depends, whatever your preference is, and then you can apply there. I agree. I agree. I think Abdullah even mentioned it to me once as well. He said that he chose the wrong course, and if he could go back, he would do dentistry. Yeah. So you're but especially in NHS, you're going to be earning like a lot more as a dentist, I believe. Yeah, exactly. Yeah. I think it's Oh, more of like a fast progression career-wise, if you're looking at something, whereas for medicine, it takes a bit longer to get to that stage. You do get to that stage, but you're probably at the age of 55, 60 before you get to that age, whereas in dentistry, it's like almost half. So you're probably about 30, 35, 40 before, you're making the big bucks. So, yeah. that's brilliant. Or you can be poor as a dentist by doing max fax. No, actually, being a max fax is a very high earning position in the UK as well. Getting to becoming a max fax takes maybe 4 or 5 years. After that, you're a consultant there as well. So I'm just like talking random questions, but is MaxFac, is there a lot of private hospital sort of opportunities for MaxFacs in UK as well, or like is it more hospital NHS based? Both. So you can do both. That's brilliant. Thank you so much for your time. Thank you so much for your time, both Abdullah and Mohammed, and Dr. Hamza. We really appreciate your time and coming to talk to our students in Myanmar. We believe this will be very fruitful, and we have a lot of students interested in number one, Bulgaria now, and number two, Slovakia that we've been talking about. And other countries
countries, of course, Georgia, Poland, and these countries. If there's any other questions that you want to ask for Abdullah and Dr. Hamza, you can ask now. Otherwise, I would let them go because it's already like nearly an hour here, and they're a very busy person. So, if you have any questions, final questions, you can ask now, or we'll let them go. Oh, okay. So how's the living cost in Bulgaria? Living cost, you're looking at roughly around, let's say, on a monthly basis, your rent. So there's two options that you can take for accommodation. You can either stay in the university hostel, the dormitories, or you can get a private apartment. With the dormitories, usually you're looking at around 70 to 100 euros per month. And with the private apartment, usually it's around 400 to 500 euros per month. Then on top of that, you also have your day-to-day living costs with, your groceries, taxis or bus transport, these kind of things. You'll be looking at to spend another 200 to 300 euros per month on top of that. So all in all, on a monthly basis, you need about 700 to 1,000 euros per month. So on a yearly basis, you're looking at about, again, about 9,000 to 12,000, depending on your lifestyle and your what you want to and how much you really spend on a day-to-day basis. It can be as cheap as around 6,000 euros per month, but that would be the cheapest that sorry, 6,000 euros per year in terms of living costs, but that'd be like the cheapest that if you're really on a budget. But yeah. That's brilliant. Katrina, do you have any more questions? Yeah. In Bulgaria or Slovakia, can you do like part-time jobs? You can work part-time jobs. The only thing is, again, language barriers. So for a lot of jobs, you need to know the language. So you can work if you have in call centers, there are jobs available. But yeah, there's nothing preventing you from working as a part-time job. If you can find a good job, there are, job websites available online, that you can look. You can also try to work as a delivery driver as well. A lot of students do that these days as well, if you can get your driving license in the country. And yeah, it's possible. It's just, yeah, the language can be a bit of an issue for a lot of jobs. So if you can learn the language quickly, then it'll make things easier. Okay, so yeah, from Alice, could you elaborate more on what MedConnect offers after graduating medical universities in EU? Yeah, so we have the MedConnect postgraduate program. So once you graduate from the university, we will contact you. We will go through your what you want to do next. So we have doctors and dentists that are working in different European countries, even in the US as well. So we'll guide you on what your next step should be. If you're trying to work in the UK, if you're trying to work in Ireland, if you're trying to work in the US, we have very specific guidance for this. So we can help you get your medical license. Then after you get your medical license, we'll do job interview preparation, how to find jobs, CV preparation. And then once we've done all of that and you've got your first job, then you will be part of this network and you can talk to other doctors that are part of our network and network with them. So that's what we do once you've graduated. Kallum, you raised your hands, or do you have any questions? Yes, I do. So seeing as how the most of the university qualifications are IGCSE, A level and such, can it be replaced with GET certificate? Yes, it can. Oh, okay, So thank the thing is, it's because we are based in the UK. That's why that's the information that I give out. But if you're coming from the American qualification system, the GED will be accepted. If you're coming from the Canadian system, then the qualification we mentioned earlier will be also accepted. So it's not a problem. We can use the GED as well. Another thing is that about school policy. Mhm. Some countries, like Japan, are very fixated on age requirements. So
is the EU very specific on age requirements? It depends country to country. So if some countries like Latvia, for example, it's more difficult if you're under 18. You need to have parental consent. You need to have somebody in the country in Latvia that can be with you. So like as like a guardian, you need to have a guardian in the country. So it depends on the country. Bulgaria, not so much. They don't have that much of an issue. So yeah, depending on the country, it will depend on where you apply and what your age is as well. So 17 usually is not too much of an issue. Of course, 18 and above is fine anyway. So that's when you're an adult. So yeah. Thank you, thank you. Okay, so I think this will be directed to Hamza. Is there any other places other than UK where there's job opportunities for dentistry? Yeah, you can go work within the European Union itself. So you can go to Spain, Germany, Italy, wherever. Like if I put it in this perspective, so in my course we had students from Germany, Italy, Greece, and they all went back to their own countries to practice dentistry. So there's opportunities everywhere. You can even go to the US. Probably you can go back to Myanmar as well and work there as well. One thing I would say about the US is you just need to do the exam. Once you pass the exam, it should be fine. I was also interested in going to maybe work in the UAE also. So going back to the UAE, you can also it's recognized there as well. We just need to do the exam. But that, yeah, it's recognized throughout the world, and there's a lot of opportunities for you to go, whether that is private or whether that's within the national health services of those countries. You can always work there. Do you have any like friends, like dentist friends, that are working in Ireland at all? Because Ireland is probably like one of the other options for English speaking like students to Yeah, join yeah. after. I do. So it's pretty much the same system of going back to the island and working in Ireland. You just need to register with them. There's no exams because Ireland is still part of the EU. It's classified as part of the European Union EEA area. So yeah, they can. We had friends. Two of my actually in my group, I had one guy who was from Ireland and he's there working in Ireland right now. That's brilliant. Okay. Are English proficiency qualifications needed to attend universities in EU? Yes, they are needed. So you need a minimum of a B2 level in English. So you need like IELTS or something, or a or any major certificate that is for English proficiency. If you have done English in your high school, then some universities also accept this as well. If you've done it for 2 years, or if your course was for in English, then some universities also accept this. So that is also a possibility. But if you have an English proficiency qualification, then all universities will make it much, much easier to apply to. Okay, so could you provide a success rate of graduates getting NHS jobs and the fee for the process of MedConnect? So the success rate of graduates getting jobs, the thing is, I don't know the exact success rate for everyone because there's so many graduates that come and apply for jobs. Um, Typically speaking, for our graduates, when we have helped them through our services, around 85% get a job within a year of graduating. The rest of the graduates, it's not that they won't get a job, it's just that it can take some time to get a job, just because they have to apply and then they have to apply to different hospitals and different places and how flexible they are in doing that. So yeah, it's the success rate is quite high. In terms of the fee for the process of MedConnect, so this is something that we're doing in partnership with Apollo Education. So I think that's something we do on a case by case basis. So we will, and it also depends on the university as well. So I'll leave that to Apollo to discuss with the clients. Cool. Probably like the last question is someone attending the university in Thailand
Do they accept transfers, and have you done any how's the process? Transfers are a little bit difficult if they're from outside of Europe because the quality of education, can't really, they don't know what it's going to be like, and also the course structure as well can be different as well. So the typically speaking transfers don't really happen that much. We can of course try, but typically speaking, you'll be starting from first year if you are thinking of studying in Europe. Cool. I think that's the end of all the questions. Thank you so much for your time again. Yeah, And especially if you're studying business, then then for medicine you definitely cannot transfer. You need to have at least be studying medicine. Yeah. Mhm. Cool. Thank you so much for your time. Yeah, I really appreciate it. It's very informative session, and that's quite a lot of benefit that we gain from this webinar. And thank you so much for your time. There's nothing, no much questions anymore, so I will let you guys go. And best of luck with all of your works and jobs for Dr. Hamza as well. Thank you so much for your time. No worries. Thank you. Thank you for having us. Thank you. And take care. Yeah, if you ever have any more questions about studying in Europe, or if you're interested in applying, just get in touch with Apollo Education and they will work with us to get your application sorted. All right, then. Take care, guys. Bye-bye. Okay, bye-bye. Bye, guys. Bye. โอเคဟုတ်တခြားပေါ့နော်မြန်မာလိုမေးချင်တာတွေရှိလို့ရှရင်တော့လဲကျွန်တော်တို့အခုမေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီဟိုပြောပါလက်ထောင်းတာလို့ရှင် Yeah, do we need to join the foundation year after finishing the IGCSE A level? ဘယ်နိုင်ငံလဲဘယ်နိုင်ငံ Yeah, Europe. ဟင် Maybe Europe နိုင်ငံတွေဟိုပေါ့နော်ခြုံပြီးတော့သိချင်တာပါဟုတ်ဘယ်နိုင်ငံဆိုတာထက်ကိုလေ ဟိုဘယ်နိုင်ငံလဲဆိုတာနဲ့တော့နည်းနည်းဆိုင်နေပေါ့နော်ဥပမာအီတလီတို့ပါတော့ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ foundation တက်လိုက်လို့ရှိရင်ဝင်ခွင့်chance ကအများကြီးပိုကောင်းသွားတယ်45လောက်တက်သွားတယ်အဲ့တော့အီတလီဆိုလို့ရှိရင်တော့ A level တက်ပြီးသွားရင်တော့မှ foundation join တက်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းတခြားနိုင်ငံတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ A level နဲ့လုံလောက်တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့foundation join စရာမလိုဘူးပေါ့နော် ဟုတ်မေးချင်တာလေးရှိလို့ပါရှင် โอเคပြောပါ ဟုတ်Apollo Education ကလေဘယ်လို service တွေပြီးလဲမသိဘူးရှင်အဲ့မှာလေတစ်ချက်သိချင်တာပေါ့နော်တကယ်လို့ကိုက IMAT ဖြေမယ်ဆိုလို့ရှင် IMAT ရဲ့ result ထွက်တဲ့ရက်နဲ့နောက်ပြီးရင် course တွေစတဲ့ရက်နဲ့ကလေရက်ကအရန်กว่าနေပေါ့နော်တကယ်လို့ visa process ပါပါညာပါမယ်ဆိုရင် course တွေစတဲ့ရက်နဲ့ကိုက IMAT result ထွက်ပြီးရင် visa ပါပါညာရမယ့်ဟာနဲ့တစ်လလောက်กว่าနေပေါ့နော်အဲ့ဒါကြတော့လေဘယ်လို manage လုပ်လဲမသိဘူးရှင် ဘယ်လိုမှတော့ management လုပ်အဲ့ဒါတော့သူတို့ရဲ့ system ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တလားကြာသွားတယ်တလားနောက်ကြာတယ်ဆိုလဲတလားနောက်ကြာပြီးမှရောက်သွားရတာပါပဲအီတလီကတော့အဲ့လိုပုံစံပဲပေါ့ visa နောက်ကြာလို့ရှိရင်နောက်ကြာသလိုနောက်ကြာသွားတာပေါ့ဒါပါပဲ อ๋อဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ပြီးတော့လေဆောနာပထမဆုံးမိကုန်းကဒီApollo မှာဘယ်လိုeducation service တွေရလဲမသိဘူးရှင်အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်လောက် โอเคကျွန်တော်တို့မှာတော့အဓိကတော့ပထမဆုံးအနေနဲ့တော့ဒီ medical related ပေါ့နော် medical နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ degree အကုန်လုံးမှာကျွန်တော် partnership တွေရှိရဲဒီလိုမျိုးခုနလို Mac Connect လို့လိုမျိုးတွေနဲ့တဆင့်ချိတ်ဆက်ထားရလည်းရှိရဲတိုက်ရိုက် university နဲ့ချိတ်ဆက်ထားရလည်းရှိတယ်အဲ့တော့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုကျောင်းလျှောက်ပေးရပေါ့နော်အဲ့ဒါနံပါတ်1ချက်ပြီးတော့နံပါတ်2ချက်ကမြန်မာပြည်ကကျောင်းသားတော်တော်များများကြတော့သူကစနစ်တမ်းပညာရေးမရှိဘူးစနစ်တမ်းပညာရေးမရှိရတဲ့ကြောင့်မလို့စနစ်တမ်းပညာရေးကိုဖြည့်ပေးဖို့အတွက်ဒါ OSSC program လည်းရှိတယ်အဲ့တော့ OSSC နဲ့ကျွန်တော်တို့ medical school preparation အနေနဲ့ပေါင်းလိုက်ပြီးတော့နောက်ဒီကပြီးသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ medical school ကိုတက်ဖို့ပေါ့နော်အဲ့တော့ဟိုဆိုညီမရဲ့ specific question အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင် Italy ကိုပြောနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ Italy အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှာ IMAT course တွေရှိရဲ Italy အတွက်ဟိုဘောနော် foundation သွားတက်လို့ရတယ် Italy မှာvisa လျှောက်ပေးဖို့ပါညာအကုန်လုံးလုပ်ပေးရပေါ့နော်အစားကခုနပြောခဲ့သလိုပဲကြားလိုက်လားမကြားလိုက်လားတော့မသိဘူးပေါ့နော်ဒါ Italy မှာကျွန်တော်တို့ဒီJanuary တုန်းကဆိုလို့ရှိရင် January intake foundation
application တော့ကဆိုလို့ရှိရင်ဟိုပေါ့နော်ဒီ visa လျှောက်တဲ့သူတွေရဲ့100%ကလည်းvisa success ဖြစ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်အီတလီဆိုရင်အခုနောက်ပိုင်းတော်တော်ကြက်နေပြီဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုပေါ့နော်အကုန်လုံးအောင်မြင်အောင်လုပ်ပေးနိုင်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အစအဆုံးပေါ့ဆေးချောင်းသွားတတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အစအဆုံးကူညီပေးနိုင်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကျေးဇူးပါ Okay ပါ6 question တွေရှိအောင်မသိနော်ဟို process တခြားအကြောင်းကနေပြီးတော့ဆိုရင်ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့က medical school application လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တခြားအကြောင်းနေရာကြတော့လည်းအဲ့လိုမျိုးတစ်ခါလေးကြာလို့ရှိရင်ပေါ့နော်အပြင်အကြောင်းနဲ့လုံးမရအောင်လုပ်ထားတဲ့ဟာလေးတွေရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာတော့အကိုလိုဘက်ကတော့အပိုလိုဘက်ကကြတော့အကုန်လုံးလုပ်ပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကိုအကြောင်းအောင်ပဲတစ်ချက်ပြန်သွားမိလိုက်ပေါ့နော်သူတို့ကကြတော့တစ်ခါလေးကြာလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ပေးချင်တာတော့ပါတော့ရှိတယ်အပိုလိုရဲ့ OSSC အကြောင်းသားတွေကတော့priority ရတာပေါ့နော်ဒီဟိုpublic university ရှောက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်အကိုတို့ကအကိုတို့နဲ့မချိတ်ဆက်ထားလို့ရှိရင်လည်းfree လုပ်ပေးရတော့ပါတော့ရှိတာပေါ့အပြင်အကြောင်းသားကတော့fees တခုပေးရတာပေါ့နော်ဒါပါပဲ Okay. Do you also have students who are currently studying in the IB curriculum? ရတယ် IB ကတော့IB နဲ့တွားလို့ရတဲ့ဟာတွေများတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဟိုဟာပေါ်မှာတော့ဒီ subjects choice တွေပေါ်မှာတော့မူတည်ရယ်အဲ့တော့ဒီ science ဟာ focus ရွေးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ medical school တွားလို့ရတယ်university မှာနှစ်မျိုးတော့ရှိရပေါ့နော်ပထမတစ်ခုကကြတော့အကယ်ဒီ Europe ကိုသွားဖို့ကကြတော့ medical school entrance preparation တွေလိုတယ်အဲ့တော့အဲ့ medical school entrance preparation တွေအတွက်ကူညီပေးတာမျိုးရှိတယ်လိုအပ်ရင်လိုအပ်တယ်လို့ပေါ့နော်ဟိုမှာ1-on-1 session တွေလိုချင်ရင်တော့၎င်းဒါမှမဟုတ်ရှင် group class ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဟိုပေါ့နော်ဒီနာမည်ကြီးတဲ့လူသွားများတဲ့အကြောင်းဟာတွေဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ group class တွေချိတ်ဆက်ပေးရမျိုးလည်းရှိရပေါ့နော်အဲ့တော့IB ကကြတော့ရတယ် IB ဟို IB ပဲဖြစ်ဖြစ် A levels ပဲဖြစ်ဖြစ်မြန်မာကျောင်း12တန်းဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးကျောင်းသားတိုင်းကိုအကုန်လုံးကူညီပေးတယ်ပေါ့နော်ဟိုပါပေါ့ဒီအဓိကကတော့ဟိုIB ပဲဖြစ်ဖြစ် A level ပဲဖြစ်ဖြစ်OSSC ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာပဲတက်နေဒီဥရောပဆေးကျောင်းတွေကကြတော့သူတို့ကပေတန်တစ်ခုတည်းနဲ့ပဲတိုင်းလိုက်တာပေါ့နော်ပေတန်တစ်ခုတည်းနဲ့ပဲတိုင်းလိုက်တာဆိုတာသူတို့ကတော်တော်များများကျောင်းတော်တော်များများနိုင်ငံတွေမှာentrance exam တစ်ခုပဲရှိမယ်အဲ့ entrance exam ကိုအောင်လို့ရှိရင်ဝင်ခွင့်ရတယ် entrance exam ကိုမအောင်လို့ရှိရင်ဝင်ခွင့်မရဘူးဒါပဲအဲ့တော့တခါလေကြာလို့ရှိရင် interview တွေပါတယ်ရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့ entrance exam နဲ့ interview သူတို့ရဲ့သတ်မှတ်ထားတဲ့စံနှုန်းတွေကိုဝင်နေဆိုလို့ရှိရင်ရတယ်background အရင်တော့အရေးမကြီးပေါ့နော် A level ပဲဖြစ်ဖြစ် IB ပဲဖြစ်ဖြစ် OSSC ပဲဖြစ်ဖြစ်အရေးမကြီးဘူးဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုး O level နဲ့တော့လို့မရဘူးဘာလဲဆိုတော့ standard time မပြည့်လို့GED ကလည်းခုနကတော့ရသွားတယ်ပြောပေမဲ့သူရသွားတယ်ပြောတာအခုတို့သူတို့ ਨੇ လုပ်ဖို့ဟိုပါပေါ့နော် Georgia ဆိုလို့ရှိရင် Georgia ကျတော့ GED ကိုလက်ခံတယ်တခြားနိုင်ငံတွေကကျတော့မြန်မာပြည်မှာကျတော့ GED ကကျတော့ဘယ်လိုဖြစ်နေရလဲဆိုတော့ GED ကတခြားနိုင်ငံတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်GED လုတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မှ GED ရဲ့မတိုင်ခင်အရှိမကyear 9 10 11 12เนาะ12မရှိရင်တော့မှ12နေရာမှာ GED ဒါပဲအစားထိုးဝင်သွားရှိရ year 10 9 10 11ကတော့အပြည့်ရှိနေကြတယ်မြန်မာပြည်မှာကျတော့ GED ကိုကြော်ညာထားတဲ့ပုံစံကဟိုကြော်ပြီးတော့တက်လို့ရတယ်ဟိုဆေးအကြောင်းတက်တာမတက်တာကြာပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်း GED ဝင်လို့ရတယ်ဆိုပြီးဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဥပမာ9တန်းပြီးအောင်နဲ့10တန်းပြီးအောင်နဲ့ GED ကိုကြော်ပြီးတော့တက်ထားကြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒီ previous education background မရှိရင်ကြတော့နည်းနည်းလေးအခက်အခဲရှိတယ်အဲ့တော့ previous education background ကိုဖြည့်ဖို့အတွက်လိုအပ်တယ်အဲ့ဒါအပြင်ဒီ12တန်းပညာရေးအပြည့်အဝရဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာ OSSC ကလည်းလိုအပ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့တော့ဟို Georgia ဆိုလို့ရှိရင်တော့မလိုဘူးပြီး Hungary ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့လိုမျိုး foundation တောက်လို့ရတယ် GED သမားတွေတော့ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဟိုပေါ့နော် OSSC တက်လိုက်လို့ရှိရင်ကြတော့တင်းပြည့်ချက်ပြည့်ရသွားပြီပေါ့နော်အဲ့ဒါအပြင်ဒီ previous education background ကိုလည်းကောင်းကောင်းတော့ပြဖို့တော့လိုတယ်အဲ့ဒီဟာတော့ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဟို IB ပဲဖြစ်ဖြစ် A level ဖြစ်ဖြစ် OSSC ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာဖြစ်အဆင်ပြေတယ်ဒါပေမဲ့ဒီက तू က grade ကိုကြည့်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီ entrance exam ပေးတဲ့တစ်ချောင်းနဲ့ပဲတိုင်းလို့ရပါဘောနော် ASP ကနေကြောင်းလျှောက်ရလားဆိုတော့ဟုတ်တယ်ပေါ့နော်ဒါ ASP ကနေကြောင်းလျှောက်လို့ရတယ်AS အဲ့တော့ A2B မှာ6လေတော့ရတယ်ပေါ့နော် gap year ယူရမလားဘာညာပုံမှာတော့မူတည်တာပေါ့သူကကိုယ့်ရဲ့အခြေအနေကိုပုံမှန်ကတော့ September မှာကျောင်းစာဖွင့်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့May June မှာ A2 ဆာမွေးဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ASP ကနေကျောင်းစာလျှောက်လို့ရပြီပေါ့နော်
yes transcript နဲ့အပေါ်လိုမှာ website တွေ total fees ကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင်ဒေါ်လာ1000ပါကျွန်တော်တို့ဒီဒေါ်လာ1000မှာတော့ဟိုပေါ့နော်ရှိမယ်ဒီ visa process အထိပေါ့အကုန်လုံး service fee free ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ service fee တော့တခြားဘာမှထပ်မယူဘူးတခြားဟိုပေါ့နော်ကြောင်းအတွက်ဒီဟို application လောက်ရတာတွေ fees တွေအနေချင်းတော့ယူမယ်ဒါပေမဲ့အပေါ်လိုဘက်ကနေယူတာမဟုတ်ပေါ့နော်ဒါအကြောင်းဘက်ကနေပြီးတော့တိုက်ရိုက်ယူတဲ့ fees တွေကိုတော့ပဲပေးရတာပေါ့နော်မြန်မာစီတတ်မယ်ဆို English top program ရှိလား pros and cons သိကြပါတယ်တဲ့ရှိပါတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ public တော့မရအောင် public လိုချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ German စာနဲ့ပဲတက်တဲ့ဟာပဲရှိရယ် English talk ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ private ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ private နဲ့ German မှာတတ်ဥမာဟိုတို့ပါတော့ပေါ့နော်နာမည်တော့မင်းနေဟိုUMCH Hamburg ဆိုလို့ရှိရင်private university သူကUMFST ဆိုတဲ့Romania University Târgu Mureș University ရဲ့အခွဲအနေနဲ့ Hamburg မြို့ Germany မှာလာဖွင့်တာအဲ့တော့အဲ့လိုဟာမျိုးတွေဆိုလို့ရှိရင်တခြား German top program တွေဆိုလို့ရှိရင်ဝင်ရတာပိုလွယ်တယ်ပြီးရင် German စာတက်တက်ဆရာမလို့ English top program ရှိတယ်ဒါပေမဲ့လည်းဈေးကြီးတယ်အဲ့တော့ German မှာ private ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ UK နီးပါးဈေးဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဈေးအနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ယူရို2000လောက်ကုန်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒီဟို tuition fee ရှိပဲအဲ့ဒါအပြင်မှာနေစိမ့်စာစိမ့်နေဆိုလို့ရှိရင်ယူရို3000လောက်ကုန်သွားတယ်ပေါ့အဲ့တော့ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင် Germany ကိုသွားကျင်ကြတာကြတော့free mood ကိုသွားကျင်ကြတာပေါ့အဲ့တော့ English top program မှာတခြား major တွေဆိုလို့ရှိရင် public university ရှိကောင်းရှိမယ်ဆေးကျောင်းဆိုလို့ရှိရင်တော့ private တွေပဲရှိရပေါ့အဲ့တော့ pros and cons ရလို့တော့မရှိဘူးပေါ့ကိုက Germany မှာနေနေတာပဲရှိတယ်ဟိုပေါ့ English တက်လည်းရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မြန်သွားခြင်းရဆိုလို့ရှိရင်တော့ပတ်စံနဲ့တက်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ private သွားလို့ရပါပေါ့နော်learning scholarship application process visa process နဲ့ don't send them when I get there ဆိုတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စီမှာဆိုလို့ရှိရင်အကယ်၍ IMAC ကိုကျွန်တော်တို့နဲ့လာတက်ပြီးတော့အကယ်အောင်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးစီစဉ်ပေးတယ်အဲ့တော့ visa ကိစ္စကနေစပြီးတော့ဟိုဘက်မှာချိတ်ဆက်ပေးတာတွေအထိအကုန်လုံးလုပ်ပေးတယ်ဒါပေမဲ့ scholarship ကိစ္စတော့ကျွန်တော်တို့ကscholarship ကိုအရန်ကြီးအားမပေးဘူးပထမဆုံးနှစ်မှာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အီတလီရဲ့သဘောတဘာဝက scholarship ရတာကပတ်စံမရှိလို့ scholarship ရတာမိသားစုဝင်တွေကပတ်စံမရှိလို့ scholarship ရတာပတ်စံနည်းလို့သူတို့သတ်မှတ်ထားတဲ့ဟာတည်းနည်းလို့ဒါပေမဲ့ scholarship ကိုဥတည်ပြီးတော့ရှောက်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် visa process မှာအများကြီးဒုက္ခရောက်သွားနိုင်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ first year မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Apollo ရဲ့ recommendation ကဟို scholarship ကို focus မထားဘဲနဲ့ visa ပဲအောင်လုပ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တခြား agency တွေသွားမေးကြည့်တခြား agency တွေဆိုလို့ရှိရင် Italy visa ဆိုရင်မကိုင်းရဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့သူတို့လုပ်ပေးလိုက်တာဟို10ရောက်မှဆိုလို့ရှိရင်10ရောက်လောက်ကကြာတယ်ကျွန်တော်တို့ Apollo Education မှာအောင်တဲ့အကြောင်းရင်းကကြတော့ကျွန်တော်တို့က standards တွေကို raise ထားတယ် 100% အောင်ထားတဲ့အကြောင်းရင်းကကြတော့ standards တွေကို raise ထားလို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ပထမဆုံးနှစ်မှာတော့အဲ့ဒီ scholarship ကိုအရင်ကြီးတော့ game size တွေ3400လောက်ပဲကုန်ပါအဲ့ပထမတစ်နှစ်ကို3400ကိုကိုယ့်နဲ့ကိုယ်အကုန်ခံပြီးတော့သွားလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်နှစ် second year မှာဟိုဘက်ရောက်တဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ကို scholarship ပြန်လျှောက်လို့ရတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်အများကြီးလွယ်သွားပြီဘာလို့ဆိုတော့ဟိုဘက်မှာ visa renewal လုပ်ရတဲ့ဟာကလည်းဘာမှအဲ့လောက်ထိစားစားတယ်ပြကြမလို့တော့ဟိုဘက်မှာ ISE လို့ခေါ်တဲ့ certificate တွေတခုထုတ်ပြီးတော့process ကပို့ပြီးတော့လွယ်သွားပြီပေါ့နော်မဟုတ်လို့ရှိရင် visa ကျသွားမှာဆိုလို့အဲ့တော့ scholarship ကလွယ်လို့ရှိရင်ကျန်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးလုပ်ပေးရပေါ့နော်ပြီးဟို pre-enrollment တွေပါတယ်ကလည်းအကုန်လုံးကူညီပေးပါတယ် this country is apart from but I have heard Spain is also affordable medical school however it's required to learn Spanish to a certain level is that true so Spain ရဲ့ကကျတော့ English taught program နေနည်းနည်းရှားတယ်စပိန်ကလည်းဥမာဘာစီလိုနာတို့ဘာ university ဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်ကောင်းတယ်မှာပါတယ် very competitive ပြီးတော့စပိန်ရဲ့ပြဿနာကကြတော့စပိန်စကားတက်တဲ့လူတွေကကမ္ဘာပေါ်မှာအများကြီးရှိတယ်စပိန်စကားတက်တဲ့လူဥမာ Latin America ဆိုလို့ရှိရင်စပိန်စကားတက်တဲ့လူတွေများတယ်အဲ့တော့ဥမာ Argentina တို့ဒီ Chile တို့whatever countries in Latin America သူတို့မှာကြတော့စပိန်စကားပြောတာဘာလို့ဆိုတော့အရင်တော့စပိန်ကကိုလိုနီအဲ့ဒီနိုင်ငံတွေမှာလုပ်ခဲ့ဘူးလို့အဲ့တော့စပိန်ကိုတွားတဲ့လူတော်တော်များများအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်မက္ကဆီကိုတို့အဲ့အာဂျင်တီးနားတို့အဲ့နိုင်ငံတွေကလူတွေကအဲ့ကိုတွားပြီးရှောက်ကြတာများတယ်ဘာလို့စပိန်စကားတက်လို့ကိုကကြတော့စပိန်စကားလည်းမတက်ပဲနဲ့တွားရှောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပြောတဲ့ရှောက်တဲ့လူတွေနဲ့အဲ့ဒီနိုင်ငံတွေကရှောက်တဲ့လူတွေနဲ့ရှင်းလို့ရှိရင်အများကြီးအားနေတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ level playing field မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ level playing field ဖြစ်တင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့လို English top program တွေပို့ပြီးတော့ဦးစားပေးတဲ့နိုင်ငံတွေရှောက်တာကတော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းမယ်ဒါပေမဲ့ရှောက်တင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှောက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ပိုလိုမှာတော့ law 0တော့မလုပ်ဝေးသေးဘူးပေါ့နော်
How long will it take for IMAT preparation after OSSE တဲ့ကျွန်တော်တို့ကတော့ IMAT နဲ့ OSSE နဲ့ကိုတပြိုင်တည်းတွဲလုပ်စေချင်ပါတယ်အဲ့တော့ OSSE မှာရှိတဲ့ဟိုပါပေါ့နော်တူတော့မတူဘူးပေါ့ OSSE နဲ့ IMAT နဲ့ကတော့ဒါပေမဲ့လည်းစနတန်းစာပဲစစ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့IMAT မှာရှိတဲ့ topics တော်တော်များများပေါ့နော်70% 80% လောက်က OSSE မှာပါတယ်အဲ့ဒီဟာကို emphasize ပြီးတော့သင်ချင်မှတော့သင်ပါပေါ့ဒါပေမဲ့လည်းနှစ်ခုကိုတွဲပြီးတော့ပြင်တဲ့ဟာကတော့အကောင်းဆုံးပဲအဲ့တော့ OSSE မှာလည်းကောင်းကောင်းစာလုပ်ထားနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် IMAT ကလည်းကောင်းကောင်းပြင်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ OSSE အတွက်လည်းပိုကောင်းတယ် IMAT အတွက်လည်းပိုကောင်းတယ်နှစ်ခုအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်injunction နှစ်ခုတပြိုင်တည်း parallel သွားတဲ့ဟာကိုတော့ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့ဦးစားပေးတယ်အဲ့တော့ OSSE မှာ8လကြာတယ်10လကြာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့8လ10လလုံး IMAT preparation တူတူလေးလုပ်ပေးပေါ့နော် What do we need for Italy visa application ဆိုတော့ visa application ကတော့လိုအပ်တာတွေအများကြီးပဲအဲ့လိုမျိုးတစ်ခုတည်းတော့ပြောလိုက်လို့မရဘူးဒါပေမဲ့ in general လေးပြောပြပြီးလို့ရတယ် in general နဲ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်၃ခုလိုတယ်နံပါတ်1ကကြတော့ဒီ bank statement ပေါ့နော်ဒါ bank statement တစ်နှစ်စာကုန်ကျစရိတ်ကိုထောက်ပံ့နိုင်တယ်ဆိုတော့ sponsor ရဲ့ bank statement လိုအပ်တယ်အဲ့ဒါနံပါတ်1အချက်နံပါတ်2အချက်ကကြတော့8%နေပဲရလဲဆိုတာကိုပြသတဲ့ money income stream ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် like source of income ပေါ့နော်အဲ့လိုခေါ်တယ်အဲ့တော့8%နေပဲရလဲ8%နေပဲရလဲဆိုတော့ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့တော်တော်များများတခြားအရင်စီပြကြတယ်တော့CBN license တို့company တို့ဘာညာအဲ့လိုမျိုးပြကြတယ် dividend မှာဟိုဟာဆိုလို့ရှိရင်လည်းလာကဆိုလည်းလာကပြတယ်အဲ့လိုမျိုးမှာအလုပ်လုပ်အားတွေ recommendation letter ဘာညာနဲ့အဲ့ဒီဟာ income stream ညာဒီပတ်စံတွေပဲရတယ်အဲ့ဒီပတ်စံတွေပဲရတယ်bank statement ပြပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကပိုင်ဆိုင်မှုဆိုတာအိမ်ချမ်းမြေကစသဖြင့်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပြပြီးဒါကတော့အကြမ်းမြင့်အနေနဲ့ပြောတာပေါ့နော် details ကတော့တယောက်နဲ့တယောက်မတူနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တော့အဲ့ဒါကိုကဲလိုအပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လာဆက်သွယ်လို့ရတယ်အပိုလိုမှာ Italy visa only service တွေလည်းရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကျတော့ first consultation ကတော့ free ပဲအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့လာပြီးတော့ဆွေးနွေးလို့ရတယ်ပေါ့နော် Okay တခြား question လေးတွေရှိအောင်မလား Okay RCS ဆိုင်ကိုစိတ်ဝင်စားနေလို့တဲ့ comment ပေးပါအောင်နော်တဲ့ဇင်းတို့တင်တဲ့ language ထပ်မလုပ်ချင်လို့ဘယ်နိုင်ငံရွေးရမလဲတဲ့ high set ချင်ပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်က RCS ဆိုင် graduate တာပါအဲ့တော့ RCS ဆိုင်စိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဝမ်းသာပါတယ်အဲ့တော့ဟိုပေါ့နော်RCS ဆိုင်ကတော့အရင်ကောင်းတယ်ဆိုတာဘယ်နေရာကြည့်ပေါ့နော်မကောင်းတာတော့ဘာမှသိမရှိဘူးမကောင်းတာတစ်ခုပဲရှိနေဈေးရမ်းကြီးတာပေါ့နော်ဈေးကရမ်းကြီးပြီးတော့3,400 5,000လောက်ဖြစ်သွားတာပေါ့အဲ့တော့ဘာ scholarship မှလည်းမရှိဘူးအဲ့တော့နိုင်ရဆိုလို့ရှိရင်တော့ assist ဆိုင်အကောင်းဆုံးပဲအဲ့တော့ assist ဆိုင်မှာဆိုလို့ရှိရင်ပါသွင်းတစ်ခုရှိရပေါ့နော်5 year medicine နဲ့6 year medicine ဆိုပြီးတော့6 year medicine ဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်လေး accessible ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဟိုအရင် grades မကောင်းဘူးဒါအရင်ဟို academic ကလေးအဆင်မပြေဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်း6 year နဲ့ join လို့ရတယ်5 year လည်းjoin လို့ရတယ်သူက facility ရရောဘာညာအကုန်လုံးကောင်းတယ်အဲ့ဒါအပြင်ဒီ recognition ပေါ့နော် recognition ကကြတော့ Ireland University တွေကကြတော့ဈေးရမ်းကြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့အရင်တာမကြော်ညာတာ Ireland University တွေကတကယ်တော့ EU ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်အကောင်းဆုံးထဲမှာပါတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ UK က EU ထဲမှာမပါတော့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ EU ထဲမှာတော်တော်ကောင်းတဲ့ University ထဲမှာ Ireland University ပါတယ်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ UK ကိုသွားချင်လို့ရှိရင်လည်းလွယ်လွယ်ကူကူပဲသွားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ UK မဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီ Ireland မှာပဲဆက်လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပတ်စံအများကြီးပိုရတယ်အဲ့ဒါအပြင်ဥပမာ Australia တွေပါတယ်သွားချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း Australia က AMC ကဒီ competent authority pathway လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီ competent authority pathway ဆိုတာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီIrish graduates တွေကဒီ Australia သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဘာဆောင်မှဖြေကြမလို့ဒါတခြား EU နိုင်ငံတွေတောင်မှ Australia သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် AMC ဆောင်မှဖြေရသေးတယ် Ireland နဲ့ UK ကအကြောင်းသားတွေကကြတော့အဲ့ဒါဖြေစရာမလိုဘူးအဲ့ဒါအပြင်ကျွန်တော်မနေ့ကမှဟိုပါဘောနော်တစ်ချက် check လိုက်တဲ့ Singapore Medical Council ရဲ့ recognition ပေါ့နော်အဲ Singapore Medical Council ရဲ့ recognition ကတော်တော်ကတိကသက်လုပ်ထားတဲ့ recognition ဘာလို့ဆိုတော့တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာကျောင်းအခု120ကိုပဲ select လုပ်ပြီးတော့အဲကျောင်း120ကိုပဲအတိမတ်ပြုတယ်ဆိုပြီးတော့လုပ်လိုက်တာအရင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာပြည်ကစေကျောင်းတွေတော့မှသွားကြတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာအရှက်ဆိုင်ပါတယ်ဥမာတရုတ်ပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့မှတရုတ်ပြည်တစ်ခုလုံးမှာ4ကျောင်းလောက်5ကျောင်းလောက်ပဲပါတယ်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ဈေးနှုန်းကကြတော့အရန်ကြီးတယ်အဲ့တော့အရှက်ဆိုင်ကတော့ပတ်စံတက်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သွားလို့ရတယ်အကုန်လုံးကောင်းတယ်မကောင်းတာကတော့ဈေးပဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဟိုနောက်ပိုင်း recognition ရရောဒီမှာသင်ပေးတဲ့ပုံစံဘာညာအကုန်လုံးကတော့အဆင်ပြေပါတယ်
Which of the European countries allow international students to pursue house surgeon or foundation training immediately after graduation? အဲ့တော့ဟိုရဲ့ဒီကောင်တွေရဲ့သဘောရဒီကောင်တွေ sorry ဒီ medical schools EU medical schools ရဲ့သဘောကတော့သူက6-year program သူ 6-year program မှာ5 years ကလို့စတင်တယ်ပေါ့နော်ဒါနောက်ဆုံးတစ်နှစ်ကအမြဲတမ်း internship ပဲအဲ့တော့ internship တွေ house surgeon ဆိုတာကြတော့ဘွဲမရခင်ကို house surgeon ဆင်းကိုဆင်းရတယ် internship ကဘွဲမရခင်ဆင်းကိုဆင်းရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့ဘွဲကိုပေးနိုင်ဖို့အတွက် house surgeon ကlike automatically ဆင်းရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာကလည်းဒီ foundation training FY1 UK မှာဆိုလို့ရှိရင် FY1 နဲ့ equivalent ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ house surgeon မဆင်းရမှာစိတ်ပူကြမလို့ဟိုတော်တော်ဟိုပေါ့နော် ranking မကောင်းတဲ့နိုင်ငံတွေဥပမာ Georgia တို့ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့မှဒါ house surgeon မရှိရင် house surgeon ကိုပေးစင်တယ်ပေါ့နော်ဒါ house surgeon ပြီးရင်ဟိုမလေးရှားတို့ဘာလို့မျိုး house surgeon လုံးဝပေးမစင်ဘူးဆိုတာမျိုးတော့ဥရောပမှာလုံးဝမရှိဘူးအဲ့တော့ဘယ်လောက်ပဲမကောင်းတဲ့ university ဖြစ်နေသူ house surgeon ကတော့ပေးစင်တယ်house surgeon ဥပမာပိုလန်တို့ဂျော်ဂျီယာတို့ကတခုရှိတာကြတော့house surgeon ပြီးွားလို့ရှိရင်တော့သူတို့နိုင်ငံမှာဆက်ပြီးအလုပ်လုပ်ပိုင်ခွင့်နည်းတယ်အဲ့ဒီဟာကပြဿနာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုနိုင်ငံရွေးချယ်တဲ့အချိန်မှာ house surgeon စဉ်းတာမစဉ်းတာကြတော့ဥရောပဘက်မှာပြဿနာမဟုတ်နော်အဲ့တော့အကုန်လုံးလို့ house surgeon ပေးစင်တယ်ပေါ့နော် Okay ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါဆိုအီတလီဟုတ်ကဲ့မြည်ချင်တော့အဲ့ဒါဆိုလေဆောင်းကပိုလန်နဲ့ဂျော်ဂျီယာနဲ့မှာကhouse surgeon ပြီးရင်အလောက်ကန်ရဖို့နေသူ့နိုင်ငံမှာလုပ်ဖို့နေရဲဆိုတော့လေအီတလီကျတော့သူတို့ထပ်ပိုများတာလားများတယ်နော်အီတလီဘာသာစကားကိုတော့ B2 level အထိ 4th year မှာလုပ်ရမယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဟာကတော့ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အီတလီဘာသာစကားတက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့နိုင်ငံအီတလီမှာဆက်ပြီးတော့ AACA လုပ်လို့ရတယ်။အဲ့တော့ by the way ဒီမှာလူကနည်းနည်းနေဝါကြီးမေ့သွားတာကြော်ညာဖို့မနေ့ပြန်ကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ Apollo ရဲ့ campus မှာရန်ကုန်မှာရှိရလူတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင် Apollo campus မှာ University of Sheffield ကပေါ့နော် UK ရဲ့ representative ကဒီ study medicine UK ဆိုပြီးတော့မနက်9:00နာရီမှာဒီ seminar လေးရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာလေးတော့တစ်ချက်လာပြီးတော့တက်ပြီးလို့ရပါတယ်တာမွေဖိုးစိန်လမ်းမှာပါနော်ကျွန်တော်တို့အကယ်၍တက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့မှာလာဟိုတက်လို့ရပါတယ်ခုနကလည်းတယောက်မှအစစ်ဆိုင်တက်ချင်တဲ့တယောက်ဆိုရင်လည်းသူအကယ်၍အဲ့ဒီဇရိတ်ကိုနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ Sheffield ကကြတော့ဒါအစစ်ဆိုင်တစ်ထောင်မှပုံနည်းနည်းနည်းမယ်အဲ့တော့ဒီ Sheffield ဟာကိုလည်းတစ်ချက်လာနားထောင်ကြည့်ပေါ့နော်အဲ့လိုရန်ကုန်မှာရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လာနားထောင်ကြပါပေါ့နော်ဒါ9:00နာရီမနက်9:00နာရီမှာဒီ12ပေါ့နော်အမှတ်12ပိုးစိန်လမ်းမှာApollo Global ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ One Stop Supermarket အကြီးတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ရဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ချမ်းဝိုင်အောင်ကြီးပဲတွေ့ပါလိမ့်မယ်နော်မနက်9:00နာရီမိဘတွေလည်းခေါ်ခဲ့လို့ရတယ်ကြိုက်တဲ့လူလာလို့ရပါတယ်နော်ကျွန်တော်တို့မနက်ပိုင်းကြားလို့ရှိပါတယ်နော်အကယ်၍အသေးစိတ်သိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လာမေးလို့ရပါတယ်နော်I was really can you tell me what the host said earlier okay ပြောစေချင်တာလည်းတော့မသိဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ recording ရှိရယ်เนาะပြန်ကြည့်လို့ရပါတယ်เนาะကျွန်တော်တို့ recording လာတောင်းပေးပါ Okay မတ်တခိုင်အလီမာ first year ကိုသိန်း400ဆိုတာကတဲ့အကြောင်းစိတ်နေစိတ်စားစိတ်အပြီးစီလားမသိဘူးတဲ့ဟုတ်ပါတယ်နေစားစိတ်အကုန်လုံးပြီးစီပါဘာလို့လဲဆိုတော့အီတလီကမြန်မာကျောင်းသားဆိုလို့ရှိရင်တစ်နှစ်ကိုသိန်း20 30လောက်ပဲ tuition fees ကရှိတာအဲ့ဒီတော့ကြောင့်မလို့အဲ့ဒီ tuition fees ကယူရို900လောက်ပဲရှိတာပေါ့နော်သူကဒီတိုင်းပဲစတိအနေနဲ့တောင်းလာတာတကယ်တော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒါအစင်းတဲ့နိုင်ငံကဆိုပြီးတော့တနာလို့ဆိုပြီးတော့သူကtuition fee မတောင်းဘူးပေါ့အဲ့တော့မတောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပြီးကြမလို့ဒါပေမဲ့အဲ့သိန်း400ဆိုတာကြတော့နေစိစားစိကိုသိန်း400ကုန်နေတာသူတို့ကကြတော့နေစိစားစိအရင်မြင့်တယ်သူတို့ရဲ့ mantra ကတော့ free education for everyone တော့ပါညာပေါ့နော်အဲ့တော့သူကဟိုပတ်စံမတောင်းသူတို့ taxpayer money နဲ့ပဲဒီဟိုဒါ funding လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒါအဲ့တော့ education က free အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ပတ်စံမပေးရဘူးဒါပေမဲ့နေစိစားစိကတော့ကုန်မယ်မခင်စနာလိုင်းလက်လေးထောင်ထားလို့ပါဗျာဗာလေးမေးချင်တာရှိလို့မသိဘူးဟုတ်ကဲ့ဟိုပါလေသိချင်မေးอ่ะအဲ့ဒီ IMAP ဖြေရင်သူတို့ဖြေလိုက်တယ် IMAP ဟာကိုစစ်လုပ်လိုက်တယ်ပြီးရင်သူတို့သတ်မှတ်ထားတဲ့အဲ့ဒီ score တွေနဲ့အမှတ်များများကောင်းကောင်းရပြီးတော့ဒါပေမဲ့သူတို့ exam center အလိုက်လူအများများ exam center အလိုက်သူတို့ရွေးချယ်ကွာသွားလားကြားရတာအရင်လူအများများ exam center မှာဖြေတဲ့အချိန်ကြာရင်သူတို့ top 40လောက်ပဲရွေးချယ်ကြရတယ်ပါအဲ့လိုကြားလို့ရှိရင်
ဒါမှမဟုတ် ranking စီတာကျတော့ university နဲ့စီတာ exam center နဲ့စီရမို့ exam center ကexam center ကဒီတိုင်းပဲစာရွက်နဲ့ခဲတဲ့နဲ့ပြီးတဲ့ဒါပဲသူတို့ ranking စီတာကျတော့ university နဲ့ဆိုင်တယ်ဥပမာ University of Parma ကိုရှောက်မယ်ဆိုရင် University of Parma ကိုရှောက်ထားတဲ့ကျောင်းသားတွေအကုန်လုံးကိုတန်းစီပြီးတော့အမှတ်အများဆုံးအနေနဲ့ဆုံးစီလိုက်တယ် University of Sapienza ရှောက်မယ်ဆိုရင် Sapienza ကိုအများဆုံးအနေနဲ့ဆုံးစီလိုက်တယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပဲအဲ့တော့ဟိုဟာနဲ့ exam center နဲ့တော့လုံးဝမဆိုင်ဘူးဒီနိုင်ငံနဲ့ပဲဆိုင်တာsorry နိုင်ငံနဲ့တက္ကသိုလ်နဲ့ပဲဆိုင်တာတက္ကသိုလ် university တစ်ခုချင်းစီက ranking တစ်ခုချင်းစီရှိတယ်ဟုတ်ပါလေနောက်ထပ်သိချင်တာလေးရှိပါတကယ်လို့ပေါ့နော်အီတလီမှာ graduate လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်အခြားနိုင်ငံကိုပြောင်းမယ်ပေါ့နော်သူတို့နိုင်ငံကဆောင်ပွဲဖြေဖို့ပြင်ဆင်ရမယ်ဆိုဆောင်ပွဲဖြေဖို့ပြင်ရအောင်မလားရှင်ဘယ်တော့ကြာနိုင်လဲမသိပြင်မယ်ဆိုရင်อืมအဲ့တော့ဒီဟာဘယ်လိုဖြစ်ရင်ကောင်းမလဲဆိုတော့ဥမာဥရောပဘက်ထဲကတခြားနိုင်ငံတွေသွားချင်တယ်ဥမာအိုင်ယာလန်တို့ဘာလို့သွားချင်ခုနပြောနေအိုင်ယာလန်သွားချင်တယ်ဆိုအိုင်ယာလန်ဘာလို့သွားချင်ရလဲဆိုအိုင်ယာလန်မှာကျတော့2 နှစ်လောက်နေပြီးသွားလို့ရှိရင် PR ရပြီဆရာဝန်နေနဲ့လုပ်ပြီးသွားရင်ဆိုဆရာဝန်နေနဲ့2 နှစ်လောက်နေပြီးသွားလို့ရှိရင်အိုင်ယာလန်မှာ PR ရတယ်အဲ့တော့အိုင်ယာလန်သွားချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အီတလီကနေသွားရဲဆိုရင်ဘာမှတော့သိမလို့ပေါ့နော်ဟိုအင်္ဂလိပ်စာတွေဘာညာနည်းနည်းပါးလိုရင်လိုမယ်ဒါပေမဲ့တခြားဟာတော့ဘာမှအဲ့လောက်ကြီးပြကြမလို့အဲ့ဘွဲနဲ့တန်းသွားလို့ရတယ်အဲ့တော့သွားတဲ့ process ကတော့ခုနကပြောခဲ့လို့ပဲတစ်နှစ်လောက်တော့ကြာအောင်ကြာနိုင်တယ်အဲ့တော့ကြောင့်မလို့အဲ့ဂျာကာလာတစ်နှစ်မှာတော့အလုပ်ဆက်ရနေအောင်တော့ဒါကိုဒီအီတလီဘာသာစကားသင်ပြီးတော့အီတလီမှာတော့ဆက်လုပ်နေတင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအီတလီမှာဆက်အလုပ်လုပ်နေရင်းနဲ့မှာသူကတခြားဟာလေးတွေရှောက်ထားပေါ့အိုင်လန်မှာလည်းရှောက် UK မှာလည်းရှောက်ဥပမာ Australia တွေဘာညာရှောက်ချင်လည်းရှောက်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးရှောက်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုမသိလိုက်တဲ့အချိန်မှာပဲအဲ့ job offer ရသွားလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ပိုလန်တို့ဂျော်ဂျီယာတို့ရဲ့ပြဿနာပါလဲဆိုတော့အဲ့ဂျာကာလာမှာကိုကဘာလုံးမနေရအောင်အဲ့နိုင်ငံမှာဆက်ပြီးအလုံးလုံးနေလို့မရအောင်အဲ့ဒီတော့ကြောင့်မလို့အဲ့ဒီဆက်ပြီးအလုံးလုံးနေလို့မရတဲ့အချိန်မှာဘူနေပြီးတော့ဒီကျောင်းတွေကိုပဲလိုက်ရှောက်ဆိုအလုပ်တွေပဲလိုက်ရှောက်နေရတယ်အဲ့ချိန်မှာတစ်နှစ်တန်ဒီ2 နှစ်တန်ဒီကြာသွားတယ်အဲ့တော့ဗီဇာလည်းမပေးတော့ဘူးအဲ့တော့မြန်မာပြည်ပြန်လာရတယ်တို့ထိုင်းကိုခဏနေရတယ်တို့အဲ့လိုမျိုးပြဿနာတွေရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကြောင့်မလို့အဲ့ဒီနိုင်ငံတွေကိုကျွန်တော်တို့ဘက်ကအရင် recommend မပေးရဒါပေမဲ့အီတလီတို့လိုနိုင်ငံမှာကျတော့ကိုယ့်နိုင်ငံမှာဆက်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်အဲ့တော့ဥမာဘယ်လောက်ကြာပေါ့နော်2 နှစ်ကြာသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မှအဲ့2 နှစ်ကကိုယ့်အနေကိုအလုပ်လုပ်နေပြီးတော့ကိုယ့်အနေကိုရက်တည်နိုင်တဲ့အီတလီမှာရက်တည်နိုင်တဲ့နေနိုင်နေဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်မှကြာတယ်လို့ခံစားရမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ဥမာဒါပေမဲ့ဥမာအိုင်ယာလန်ကိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့on average ကတော့တစ်နှစ်လောက်ပဲကြာမယ် UK ကိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် on average ကတော့တစ်နှစ်လောက်ပဲကြာမယ်ဒါပေမဲ့ဒီဟာတွေကတော့အပြောင်းလဲရှိနိုင်တယ်နိုင်ငံချင်းစီကကျတော့ policy changes တွေအများကြီးရှိတယ်ဥပမာ UK တို့ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းနည်းနည်းဟိုပါနော် policy တွေ change နေရမျိုးတွေရှိတယ်အဲ့တော့ဟိုနောက်6 နှစ်မှဖြစ်မဲ့ကိစ္စတော့အများကြီးတော့ကျွန်တော်predict တော့မလုပ်နိုင်ဘူးဒါပေမဲ့လည်းအခုလောလောဆယ်အခြေအနေရဆိုလို့ရှိရင်ဒါကဒီဥရောပနိုင်ငံထဲမှာကြိုက်တဲ့နိုင်ငံသွားအလုပ်လုပ်အရန်လွယ်တယ်အလုပ်လုပ်လို့ရတယ်အလုပ်တော့ရှာဖို့လိုတယ်အဲ့တော့6 လတစ်နှစ်ကြာတယ်နော်အဲ့ဒါမဲ့အဲ့ဒီ6 လတစ်နှစ်ကြာတဲ့ဟာကိုဒီတိုင်းအလုပ်ရှာတယ်ဆိုပြီးတော့ပဲ time မရှာနေပဲနဲ့ကိုတက်ခဲ့တဲ့ university မှာလည်းအလုပ်ဆက်လုပ်နေကိုတက်ခဲ့တဲ့နိုင်ငံမှာလည်းအလုပ်ဆက်လုပ်နေဒါမဲ့အဲ့ဒီဟာနဲ့တပြိုင်နက်တခြားနိုင်ငံမှာလည်းအလုပ်လျှောက်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးလုပ်လို့ရပါတယ်နော် RCSI UCD နဲ့ Trinity ဆိုလို့ရှိရင်ရေးထားပါတယ်မှာ6000တောင်ကျော်6000ကျော်တွေဖြစ်သွားပြီအကုန်လုံးက RCSI UCD TCD နော်euro 6000ဆိုရင်3000လောက်ပေါ့နော်တစ်နှစ်ကိုFulbright scholarships actually achievable Fulbright scholarship ဆိုတာဘယ်နိုင်ငံမှာပြောရလဲတော့မသိဘူးဒါပေမဲ့အီတလီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ scholarship ကအရင်လွယ်ပါတယ်မလေးရှားပီနန်မှာတဲ့ clinical training တစ်ပိုင်းတက်လို့ရတဲ့ RCS ဆိုင်ရာရောတဲ့အဲ့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြတော့အဲ့ဒီဟာရဲ့ပြဿနာကကျွန်တော်တို့လည်းချိန်ထားပါတယ်ဒါ RUMC လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ RCS ဆိုင်နဲ့ UCD Medical College ပေါ့အဲ့ဒါရဲ့ပြဿနာကြတော့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ तू ကပထမ2 နှစ်ခွဲကိုအိုင်ယာလန်မှာတက်ပြီးတော့မှနောက်ဆုံး2 နှစ်ခွဲကိုမလေးရှားမှာတက်သူကအဲ့လိုပုံစံမျိုးလုပ်ထားတာအိုင်ယာလန်မှာတက်တာအာဆီယံဆိုင်လည်းရွေးလို့ရတယ် UCD လည်းရွေးလို့ရတယ်သူတို့ကတော့ဘွဲကတော့အာဆီယံဆိုင်ဘွဲပေးမယ် UCD ဘွဲပေးမယ်လို့တော့ပြောတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းသူတို့ပြဿနာကြတော့ internship ကမလေးရှားမှာ internship ပေးမစင်ဘူးအဲ့တော့ခုနကမလေးရှားတွေနဲ့ပြဿနာတူတူပဲဖြစ်သွားတာမလေးရှားမှာ internship ပေးမစင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အာဆီယံဆိုင်ဘွဲကြီးဖြစ်နေတော့လည်းပဲဥပမာ Newcastle University of Medicine မလေးရှားဆိုလို့ရှိရင်လည်း Newcastle University ဘွဲကြီးဖြစ်နေတော့လည်းပဲ Monash University Australia မလေးရှားဆိုလို့ရှိရင်လည်း Monash University Australia ဘွဲကြီးဖြစ်နေတော့လည်းပဲ
မလေးရှားမှာနောက်ဆုံးပြီးမှဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မလေးရှားမှာဆက်လုပ်လို့မရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မလေးရှားမှာဟောက်စာချင်းပေးစင်းလို့မရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တခြားနိုင်ငံကိုပြန်ပြောင်းရတယ်။တခြားနိုင်ငံပြန်ပြောင်းတဲ့အချိန်မှာ Europe country တွေကဟာတွေဆိုလို့ရှိရင် internship တစ်နှစ်တော့အနည်းဆုံးရှိနေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ internship တစ်နှစ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တခြားနိုင်ငံရှောက်ရတာအများကြီးပို့ပြီးတော့လွယ်ကူသွားတယ်။ဒီအကြောင်းတွေကကြတော့ဒီ IUMC တို့ဒီ Monash တို့ဒီ Newcastle NUMAT တို့ကကြတော့အဲ့ပြဿနာဖြစ်တာ။အဲ့တော့အဲ့ပြဿနာကဘာလဲဆိုတော့မလေးရှားမှာနောက်ဆုံးမှာဆုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင်ပြန်ပြီးတော့ UK ကိုပြန်သွားတာတို့ဘာတို့ကအရန်ကိုခက်ခဲတဲ့နေရာမှာရှိတယ်လုံးဝမရတာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့အဲ့လိုဟိုပေါ့နော်ဟိုလာတဲ့လူတွေတော့လည်းရှိတယ်ကျွန်တော်တို့တကယ်ချင်းတွေမှာလည်းအာဆီယံဆိုင်မှာဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အာဆီယံဆိုင်တက်ခဲ့တော့ဆိုရင်ဒီပထမ2နှစ်ခွဲမှာမလေးရှားအကြောင်းသားတွေအများကြီးပဲမလေးရှားအကြောင်းသားတွေအများကြီးကနောက်2နှစ်ခွဲဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကပျောက်သွားသူတို့ကမလေးရှားဘက်ကိုရောက်သွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ပြီးတော့ဒီဘက်ကကျန်ခဲ့တဲ့လူတွေကကျန်ပြီးတော့ဆက်တက်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူတို့ဘက်မှာအဲ့လိုမျိုးဆက်တက်သွားတဲ့သူတွေကနေပြီးတော့ဒီ UK ပြန်လာတဲ့ Ireland ပြန်လာတယ်ဆိုတာနည်းနည်းတော့ရှားတယ်သူတို့ကသူတို့နိုင်ငံမှာပဲဆက်ပြီးတော့လှုပ်လှုပ်သွားတာများတယ်အဲ့တော့သူတို့မလေးရှားနိုင်ငံသားတွေအတွက်ကကျတော့အဲ့ဒါအဆင်ပြေပေမဲ့ဒီနိုင်ငံခြားသားပေါ့နော်မြန်မာပြည်သားတွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့သူတို့နိုင်ငံမှာဆက်ပြီးတော့ဟောက်စာချင်းပေးစင်းလို့မရအောင်အလုပ်ဆက်လုပ်ခွင့်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါတော့ risky ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဟိုပါပေါ့နော်ဟိုတွားလို့တော့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါဘွဲရတော့ကောင်းတယ်နော်အဲ့ပြဿနာပဲ apart from UK and learn the language during the medical schools after getting accepted အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာလည်းခုနဟာပေါ့နော်ဥပမာ UK နဲ့ Ireland တော့အင်္ဂလိပ်လိုပြောတော့မလို့ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တခြားနိုင်ငံတွေကကြတော့ဟိုအဲ့ဒီနိုင်ငံမှာ Czech Republic ကိုသွားမယ် Czech Republic ကိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် Czech Republic ရဲ့language ကိုတက်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့နှစ်ချက်ရှိတယ်ပထမတစ်ချက်ကကြတော့ day to day activities เนาะဒါတော့စေးကြောင်းမဟုတ်လို့ရှိရင်ကျတော့ပတ်တိုင်းတွေပါလေလောက်တာလည်းပိုအဆင်ပြေသွားမယ်เนาะမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းဒီ day to day activities ကိုကိုဈေးသွားဝယ်တာတို့တခုခု office တခုသွားတာတို့ဒီတိုင်းပဲလမ်းပေါ်မှာလမ်းလျှောက်တာတို့အတွက်မှာ language ကအရင်ရေးကြည့်ရဲ့အကုန်လုံးအင်္ဂလိပ်လိုမျိုးပြောနေလို့မရဘူးအဲ့နိုင်ငံတွေမှာဘယ်လောက်ပဲဥရောပနိုင်ငံဖြစ်နေပါစေသူတို့နိုင်ငံကလူတွေမှာအင်္ဂလိပ်စာမတတ်တဲ့သူတွေကတော့ရှိနေသေးတာပဲအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒီ day to day activities အဆင်ပြေဖို့တော့ language ကိုတတ်ဖို့လိုတယ်နံပါတ်2အချက်ခုနကပြောတဲ့အတိုင်းပဲအဲ့ဒီနိုင်ငံမှာဆက်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်နေဖို့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့နိုင်ငံရဲ့ language တတ်ဖို့လိုတယ်ဒါ Italy ပဲဖြစ်ဖြစ် Germany ပဲဖြစ်ဖြစ် Czech ဖြစ်ဖြစ် Hungary ပဲဖြစ်ဖြစ် Bulgaria ပဲဖြစ်ဖြစ်ရှိမှနိုင်ငံတွေအကုန်လုံးကသူတို့စီမှာဆက်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ basic requirement ကတော့သူ့ရဲ့language ကိုတော့တတ်မှတော့သူတို့နိုင်ငံမှာပေးလို့မှာပေါ့ဘာလို့လဲဆိုတော့အဖိုးကြီးဘွားဆရာဝန်ဆိုတာအဖိုးကြီးဘွားကြီးတွေကိုအများဆုံးပြင်ကူနေတာအဖိုးကြီးဘွားကြီးတွေကကြတော့အင်္ဂလိပ်စကားတက်ချင်မှတက်မှာပေါ့ဒါမြန်မာပြည်လိုပဲလေအဲ့တော့လူငယ်တွေကတော့တက်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လူကြီးတွေကတော့တက်ချင်မှတက်မှာပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့တော့စကားကတော့တက်ဖို့လိုတယ်ဒါပေမဲ့မသွားခင်တက်ဖို့မလိုနော်ဒီကနေအခုလောလောဆယ်ကြိုးပြင်စရာမလိုဟိုဘက်ရောက်တော့မှသူတို့လည်းတင်ပေးတယ်အဲ့တော့ဟိုဘက်ရောက်တော့မှတက်တာလည်းမြန်ပြီးတော့6နှစ်တောင်မှအချိန်ရှိနေမှာဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်အတွင်းကတော့အနည်းဆုံး B1 B2 level ကတော့လွယ်လွယ်ကူကူပဲတက်လို့ရပါတယ်နော်well, representative of University of Sheffield come to Mandalay to unfortunately Mandalay တော့မလာပါဘူးเนาะရန်ကုန်မှာပဲတော့ရှိမှာပါကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့เนาะဒီမှာ Apollo Education Messenger မှာတော့တစ်ချက်လာပြောထားပေးပါเนาะကျွန်တော်တို့ဟိုဟာဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုပေါ့เนาะ online Zoom link လေးပို့ပေးလို့ရအောင်ပေါ့เนาะSheffield University တက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် again Mandalay ဘက်ကနေဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့link လေးပို့ထားပေးပါတယ်လာချင်တာတဲ့ tomorrow မှာလို့ recording လုပ်ခြင်းနဲ့ recording ကတော့မရတော့ဘူးသူတို့ကကြတော့လေးနည်းနည်းတော့အဲ့လိုမျိုးrecord လုပ်တာအသိမကြိုက်တာများတယ်နော်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့တော့ဟိုပေါ့ online ဆိုလို့ရှိရင်တော့လာလို့ရမယ်ပေါ့နော် OSSC ပဲ indicate ပေး scholarship တွေရရှိနိုင်လားတဲ့ OSSC program တိုင်းကျွမ်းမရောရှိလားတဲ့ scholarship ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ပေးဖို့ရှိလဲကျွန်တော်တို့မှာတော့တစ်ခေါက်နဲ့တော့ OSSC ရဲ့ scholarship လည်းမတူဘူးပေါ့နော်သူကျွန်တော်တို့ဒီ July လောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အများနဲ့ index ရှိရယ်အဲ့တော့ scholarship ကတော့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုမတူတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တော့အဲ့ဒီနီးမှာတော့မေးစေချင်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်ထိပေးဖို့ရှိလဲဆိုတော့ up to 100% ထိပေးရမျိုးရှိတယ်ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုပါပေါ့နော်ဒါ up to 100% ကတော့ဒီနေ့မှာတစ်ခါလောက်ပဲပေးရပါတော့နော်ဒါပေမဲ့တခြားဟာတွေကတော့ဒီ30% 40% 50% စသဖြင့်ကတော့အများနဲ့လို့ပေးပါတယ်အဲ့တော့ဟိုကိုတက်ချင်တဲ့ဟိုဟာနဲ့ intake ပေါ်မှာတော့မူတည်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်what grades do we need in A levels for Italy medical field so A level ရဲ့ပြဿနာတော့မဟုတ်ပေါ့နော် A level Italy ရဲ့ပြဿနာလို့ပြောမှာပေါ့ A level ရဲ့ပြဿနာမဟုတ် Italy ရဲ့ပြဿနာကကြတော့သူတို့ကgrades ကို queue မဆိုင်ဘူး A star 3လုံးရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း Italy မှာ IMAP မအောင်လို့ရှိရင်စေချောင်းပေးမတတ်ဘူးအဲ့တော့ A level ရဲ့ grades ကအသုံးမဝင်ဘူးဒါ Italy ရော
most of the other European countries as well သူတို့ကပေတံတစ်ခုတည်းနဲ့ပဲတိုင်တာ entrance exam ဆိုရဲအဲ့ပေတံကိုအဲ့ပေတံထဲမှာဘောင်ဝင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လက်ခံတယ်အဲ့ဘောင်မဝင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လက်မခံဘူးအဲ့တော့ grade တွေဘာတွေကိုအရေးမကြီးဘူးအဲ့တော့ဒီအီတလီဆိုလို့ရှိရင်12တန်းလည်းဖြေလို့ရတယ်မြန်မာပြည်12တန်းတောင်ဖြေလို့ရတယ်အဲ့တော့ OSSC လည်းဖြေလို့ရတယ် GED တော့မရဘူးအဲ့တော့ IB ရတယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးမှာ grade တွေဘယ်လောက်ပဲကောင်းနေပါစေအဲ့မှာအမှန်မကောင်းလို့ရှိရင်တော့ပေးမဝင်ဘူးမြို့လက်လေးထောင်ထားလို့ပြောပါ medical မဟုတ်ဘဲနဲ့လေအခြား major တက်ကိုမေးလို့ရလားရှင်ရပါမေးကြည့်ပါတင်ဖြေပေးပါသူကလေတကယ်လို့ပေါ့နော် Asia country ဘက်တစ်ခုခုဘက်မှာအခြား business major နဲ့တက်နေရဆိုလို့ရှိရင် Europe ဘက်ကို transfer လုပ်လို့ရနိုင်လားရှင်Euro transfer ကတော့ခက်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဒီ business major မတက်ခင်ကဘာပြီးတာလဲ GED ချင်တယ်ဟုတ်GED ဆိုလို့ရှိရင်ဥမာ Hungary တို့ပါဆိုလို့ရှိရင်ရနိုင်တယ် foundation တွေပါတယ်တက်ကောင်းတက်ရနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ဆိုတာဖြစ်တာလဲဆိုလို့ရှိရင်တက်တူတက်ပြီးသားဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဟိုမဖြစ်အောင်လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ Hungary ကလွယ်လို့ရှိရင်တော့တခြားနိုင်ငံရှားလိမ့်မယ် Georgia တို့ပါတော့ရတယ်ဒါပေမဲ့လည်းနိုင်ငံအရင်မကောင်းတော့အရင်တော့ recommend မပေးကြအောင်ဟို Hungary ဆိုလို့ရှိရင်တော့ GED လက်ခံတယ်first year second year တက်ထားလို့ရှိရင် foundation skip လို့ရနိုင်တယ် first year နေတော့တက်ရမယ်ပေါ့နော်ဟိုလိုမျိုး transfer ဆိုတော့ second year ဟိုဘက်မှာတော့ second year တော့မဖြစ်ပါဘူးပေါ့ first year ရအောင်တော့ try ပြီးလို့ရရတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါ Okay grade 12 form ရဲ့လူတွေ OSSC ရော IMET တို့ join ဖို့လိုသေးလားတဲ့အဲ့တော့ grade 12 form ရဲ့လူတွေကတော့အီတလီတစ်ခုပဲသွားကျင်တာဆိုလို့ရှိရင်တော့ OSSC တက်ဖို့မလိုဘူးအီတလီတစ်ခုပဲသွားကျင်တာဆိုလို့ရှိရင်တော့မလိုဘူးဒါပေမဲ့တခြားနိုင်ငံတွေလည်းစဉ်းစားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ OSSC ကပိုကောင်းတယ်အဲ့တော့ဥမာခုနပြောခဲ့တဲ့ sorry Czech တို့ Bulgaria တို့ Romania တို့ပြီးတော့ဒီ Hungary တို့ဒီMalta တို့ပြီးရင်တခြားပေါ့နော် UK တို့ Ireland တို့စသဖြင့်ရှိသဖြင့်တခြားနိုင်ငံတွေကကြတော့အဲ့လိုမျိုး grades ကိုနည်းနည်းကြည့်တယ်အီတလီကကြတော့ grades ကိုလုံးဝမကြည့်ဘူး grades ဆိုတာ sorry grades မဟုတ်ဘူးဒီ education background ရဲ့ strength ကိုလုံးဝမကြည့်ဘူးအဲ့တော့ grade 12ဆိုလို့ရှိရင်လည်း grade 12တန်းပညာရေးပေါ့နော်သူက12နှစ်ပညာရေးရှိရင်ရပြီအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့12နှစ်ပညာရေးဖြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်OSSC join မှုမလိုဘူး IMAT ကတော့ဖြည့်ရမှာပေါ့နော် IMAT ကတော့ဖြည့်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ IMAT တင်တန်းတက်မှာတော့ IMAT တက်မှာပေါ့အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တော့ IMAT join မှုကတော့လိုတယ်လို့ပြောရမှာပေါ့နော် IMAT တင်တန်းမတက်ဘဲနဲ့တော့ IMAT ဖြည့်လို့တော့မရဘူးထင်တာပဲဒီ grade 12မှာဖြစ်ပါတဲ့တင်ရုံညွှန်းတန်းကတော့ IMAT ရဲ့ဟာတွေကို cover တော့မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ IMAT ကတော့ join မှုလိုတယ် OSSC ကတော့မလိုဘူးပေါ့နော် Italy တခုပဲသွားမယ်ဆိုရင်တကယ်လို့ A level ပြီးထားရင်ရော IMAT အတန်းကလေလို IMAT preparation course ကတက်ဖို့လိုလားရှင်ကိုလုံးရောရနိုင်လားမသိဟုတ်ကိုလုံးရင်တော့အကုန်လုံးရပါတော့ကိုလုံးနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အကုန်လုံးရတယ်ကို IMAT ကို prepare လုပ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာပဲပြောပြကို self study ကတော့self study လုပ်နိုင်တယ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်အကုန်ရတယ်ဘာပဲပြီးကြပေါ့နော် self study လုပ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရတယ်ဒါပေမဲ့ IMAT တင်တက်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ပိုလွယ်သွားတာပေါ့ဒါပါပဲကိုလိုက်ရှာနေကြမျိုးမှာ IMAT အတွက်ဘာပြင်ရမလဲဆို IMAT ကကြတော့အဲ့လိုမျိုးဘာပြင်ရမလဲဆိုတဲ့ဟာရအရင်များတယ် biophysical မှာဘယ် textbook ယူရမလဲဆိုတာမျိုးမရှိဘူးဘယ်ဟာကိုသွားကြည့်ရမယ်ဆိုတာမျိုးမရှိဘူးအဲ့တော့တင်တက်လိုက်လို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီဟာကိုဆရာလုပ်ပေးပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကိုကလွယ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်ကို self study လုပ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လုပ်ပေါ့နော်grade အောင်ပြီးရတဲ့သူတွေရော AOSS ရောပြောပြပါရင်နော်အဲ့ဒါတော့ Zoom meeting link for tomorrow webinar တဲ့ဟိုပါပေါ့နော်Zoom meeting link ကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့ဒါကျွန်တော်တို့တစ်ချက်တော့လာပြီးတော့တောင်းပေးပါဟို page မှာပေါ့နော်အခုလောလောဆယ်တော့မရှိသေးပါဘူးကျွန်တော်တို့မနေ့ပြန်ကြလို့ရှင်ကဲZoom meeting သူတို့ကဟိုပေါ့နော်အဲ့ representative ကကြတော့သူတို့တိတ်မကြိုက်ဘူးပေါ့နော်သူ physical ပဲပိုကြိုက်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ Zoom meeting ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုမေးလို့မရဘူးမေးလို့မရတော့ဟိုတကယ်အဲ့လိုမျိုး interactively မေးချင်တယ်ပြီးတော့ရန်ကုန်ကပဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကျောင်းကိုတော့လာစေချင်တယ်မနေ့ပြန် Sheffield ရဲ့အတွက်ကိုတော့လေသူတို့ကတော့ Zoom မှာကျတော့ဒါပေမဲ့နားထောင်လို့ပဲရမယ်ပေါ့နော်ဟိုလိုမျိုး interact လုပ်လို့တော့ထိမရတော့ဘူး minimum IELTS score for Hungary အဲ့တော့Hungary ကကျတော့ IELTS ကိုအဲ့လောက်ကြီးတောင်းပေါ့နော်သူအကယ်ဟိုဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့6.5လောက်ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လွယ်လွယ်လေးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အကယ် IELTS မရှိလို့ရှိရင်တော့သူရဲ့ English test ဆိုတဲ့ဟာကိုဖြေလို့ရတယ်အဲ့တော့ IELTS score မရှိရင်လည်းတော့ကိစ္စတော့မရှိဘူးပေါ့နော်ဆေးကြောင်းလေး
သူက online join နေပါတယ်တဲ့ okay နော်ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ပဲရန်ကုန်ကဆိုလို့ရှိရင်တော့တော့ join ပေးပါphysical တော့လာ join ပေးပါမဟုတ်လို့ရှိရင်စကားပြောလို့မရဘူးပေါ့နော်ရန်ကုန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လာ join လို့ရပါတယ် how many years does it take for PR when deciding to study abroad in Italy အီတလီကတော့9နှစ်အီတလီကတော့9နှစ်ဒါပေမဲ့သူကကျတော့အဲ့လိုမျိုးstudy years အတွက်လည်းနည်းနည်းလေးကောင်းတာရှိတယ် study ဟို study က9နှစ်ပြီးတော့ねတိုင်းပြီးတော့ရတာတော့မဟုတ်ဘူးသူကသူအလုံးနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နှစ်နှစ်အကြောင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နှစ်နှစ်ကောင်းနေဆိုတာမျိုးရှိတယ်အခုလောလောဆယ်ကကျတော့အီတလီမှာအကြောင်းတက်ခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအကြောင်းပြီးသွားလို့ရှိရင်3နှစ်လာမသိဘူးလောက်လိုက်ရုံနဲ့တော့ PR ရတယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါတစ်ချက်တော့ပြန်ပြီးတော့confirm ကြည့်ပေးပေါ့နော်သူကဒီ9နှစ်အတွက်တာကို2နှစ်ခွဲလာမသိကောင်းတယ်အဲ့လိုမျိုးအမျိုးလေးရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်းနှစ်တိုင်းကပြောင်းနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါတော့နောက်6နှစ်မှဖြစ်မဲ့ကိစ္စကိုတော့ကျွန်တော်လည်း predict တော့မလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုလောလောဆယ်ရှိရဟာလေးကိုရှင်းပြတာပါမြန်မာမှာ IMEC exam center မရှိပါဘူး where are we supposed to take the classes China Hong Kong India Dubai เนาะဖြေပါ IMEC ဖြေဖို့ပိုလိုမာလာ join လို့ရလားတဲ့ contact စိတ်သိချင်လို့ပါတဲ့ IMEC ဖြေဖို့ပိုလိုမာ join လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဘက်တော့စသွားပြီပေါ့နော်ဒါနောက်ဆုံးတန်းပေါ့ကျွန်တော်တို့ IMEC အတန်းဖွင့်တာကတော့4တန်း5တန်းလောက်ဖြစ်နေပေါ့နော်ဒါကတော့ဒီနှစ်အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးတန်းပေါ့နော်ဒီ September ဖြေဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကုန်ကျစရိတ်ကတော့တစ်လောက်ယူရို100ပါဒါပေမဲ့အခုလောဆယ် discount ရှိတာကြတော့အဲ့လိုမျိုး3လစာကြိုးသွင်းနေဆိုလို့ရှိရင်เนาะ10% scholarship ရှိရပေါ့เนาะဒါတစ်နှစ်ပတ်လုံးအတွက်10% scholarship ရှိရအဲ့တော့ကြောင့်မလို့ယူရို90ပဲကြာမယ်ပေါ့เนาะhow many subjects are in IMEC all subject mandatory or optional all subjects are mandatory ပါသူကအပုတ်60ပဲမိမှာMCQ question ပေါ့နော်biophysics chemistry သင်္ချာEnglish စာလို့ in general ပြောလို့ရပါဘောနော် logical reasoning တို့ general knowledge တို့အဲ့လိုဟာမျိုးလေးပါတယ်ပေါ့နော် verbal comprehension ပုံစံမျိုးလေးနော်အဲ့ဒါတွေကတော့ IMEC ရဲ့ subject တွေပါအပိုလိုက UCAT နဲ့ပြင်ဆင်ပြီလားဆိုတော့ how much and how does it start ဆိုတော့ UCAT ကိုတော့ UCAT တစ်ပိုင်းနဲ့တော့ပြင်ဆင်မပေးဘူးကျွန်တော်တို့ကကျတော့UK ကျွန်တော်ခုနကပြောဘောနော်ဒီ regular searching center လည်းမှာကျွန်တော် graduate ပြီးတော့ကျွန်တော် foundation year 1 and 2နဲ့ UK မှာလုပ်တယ်ပြီးတော့ဘောနော် UK မှာဆရာအနေနဲ့လည်းဒီစေချောင်းမှာစာသင်တဲ့ဆရာအနေနဲ့လည်းလုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီအချိန်မှာတော့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ admission process အစအဆုံးကိုကိုင်းခဲ့ရတယ်ပေါ့နော် admission process မှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ personal statement review လုပ်တာကနေစပြီးတော့ interview လုပ်တာကနေနောက်ဆုံးရွေးချယ်ခံရတဲ့အထိအကုန်လုံးတောက်လျှောက်ကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်လည်းအဲ့ဒီ process ကတော့ဖြတ်တန်းမှုတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကလည်းအဲ့ဒီ process ကိုဖြတ်တန်းခဲ့မှုတယ်အဲ့ဒီဟာအပြင်အဲ့မှာပဲကြောင်းတက်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဖြတ်တန်းခဲ့မှုတယ်အဲ့ဒါအပြင်ဆရာအနေနဲ့လည်းအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဟိုဘက်ကနေလည်းပြန်ပြီးတော့ဖြတ်တန်းခဲ့မှုတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒါကိုပြင်ဆင်ပေးနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့UCAT ဆို UCAT ကိုတခုတည်းပြင်ဆင်ပေးလားဆိုတော့မပြင်ဆင်ပေးဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ UK ကကျတော့ process ကအရန်ရှည်တယ်ကျွန်တော်တို့အရင်တော့ဆိုလို့ရှိရင် UCAT လေးပဲလုပ်ပေးလိုက်မယ်ဆိုတော့လုပ်ပေးလိုက်တဲ့ဟာမျိုးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ UCAT တော့လုပ်သွားတယ်ပြီးတော့ UCAT တော့အောင်သွားတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ဆင့်လည်းကြတော့interview ကြတော့ပြုတ်သွားတော့ကျွန်တော်တို့ပုတ်ထားတဲ့ effort ကကြတော့လဟန်တက်ဖြစ်သွားတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းဟိုဆိုတော့တော်တော်များများကြတော့ UK ဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးပေါ့နော်အစ extracurricular activity ကစပြီးတော့ personal statement ပြင်ဆင်နေတာနေစပြီးတော့ဒီ UK ပြင်ဆင်တာ MMI interviews visa အထိအကုန်လုံးတောက်လျှောက်လုပ်ပေးလို့ရတဲ့ comprehensive package တော့ရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာလိုချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့လာပြီးတော့ဆက်သွယ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ခုအဲ့ဒီထဲမှာတစ်ပိုင်းနဲ့ဒီဟာလေးပြင်ဆင်ပေးလားဆိုရင်တော့မပြင်ဆင်ပေးဘူးပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နဲ့လုပ်ပေးလိုက်တဲ့တဆင့်ကိုအောင်ဝမ်းပြီးတော့မှနောက်တစ်ပိုင်းကျတော့မအောင်ဘူးလို့ပြီးတော့လည်းဥမာပေါ့နော်MMI လေးတစ်ခုပဲပြင်ဆင်ပေးလားဆိုတော့ interview လေးတစ်ခုပဲပြင်ဆင်ပေးလားဆိုတော့ interview ကိုပြင်ဆင်ပေးဖို့ကြတော့တကယ်တော့နောက်အရှိကနေပြီးတော့အများကြီးလိုအပ်တယ်ဒီ personal statement မှာအများကြီးကောင်းနေဖို့လိုအပ်တယ်ဒီ extracurricular activity မှာအများကြီးကောင်းနေဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့ချိန်မှာအဲ့ဒါတွေလည်းဘာမှမရှိဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ interview မှာကြတော့မှ interview လေးပြင်ပေးပါအောင်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကပြင်ပေးနိုင်တယ်မပြင်ပေးနိုင်ဘူးဒါပေမဲ့ပြောပေးရတဲ့ဟာကျတော့အလွတ်ကျက်ထားတဲ့ဟာတွေဘာမှရင်ထဲကမပါတဲ့ဟာတွေပဲဖြစ်သွားတာအဲ့တော့ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်မအောင်တော့ကျွန်တော်တို့လည်းမကောင်းဘူးဟိုကျောင်းသားတွေအတွက်လည်းမကောင်းဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့မြန်မာပြည်မှာအဲ့ဒီဟာကိုဒီ UK process ကိုပြင်ဆင်ပေးနိုင်တာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့Apollo Education တခုပဲရှိတယ်။နောက်လည်းဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကခုနပြောသလိုပဲ
ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်အနေနဲ့ရောအကြောင်းသားအနေနဲ့တက်ခဲ့ဘူးသလိုဆရာအနေနဲ့လည်း University of Leicester University of Blackpool တို့ကျွန်တော်ဟို partner ဆိုလို့ရှိရင် University of Liverpool နဲ့Lancaster မှာလုပ်ဖို့ရကျွန်တော်ဆိုလို့ရှိရင် University of Leicester မှာလုပ်ဖို့ရအဲ့တော့ကြောင့်မလို့အဲ့ process ကိုသိတယ်အဲ့တော့ဟိုအကုန်လုံးစဆုံး comprehensive package ရှင်တော့လိုချင်လို့ရှိရင်တော့လာလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့မဟုတ်လို့ရှိရင်တော့တစ်ခုချင်းစီတော့ပြင်ဆင်ပေးခြင်းမရှိပါတော့မျိုးလက်ထောက်နာသေးလို့မေးစရာရှိသေးလားရှိဦးတယ်နော်IMAX exam fee က100 euro ပတ်ဝန်းကျင်လောက်ရှိပါတယ်120 euro လောက်ရှိ120 euro လောက်ရှိရဲ့ exam fee ဆိုဒါ30လား130ဆိုဒေါ်လာလောက်သိ maybe okay for so help for us if we study for IMAT with A levels preparation ဟုတ်တယ်ပေါ့ကောင်းတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွဲလို့တာတော့အကောင်းဆုံးပဲဘာလို့လဲဆိုတော့တက်ကြီးIMAT အတွက်ဆိုတော့ IMAT အတွက်ကိုတစ်နှစ်လောက်ထပ်ပြီးတော့အချိန်ပေးရတာကျတော့မတန်ဘူး IMAT ကကျတော့တကယ်ပြောရလို့ရှိရင်အဲ့လောက်ကြီးမခတ်ဘူးအဲ့တော့ IMAT ကဘာလို့အဲ့လောက်ကြီးမခတ်တာလဲဆိုတော့တကယ်ပြောရလို့ရှိရင် A levels က year 13 73တန်းစာပေါ့နော်မြန်မာလိုပြောရင် IMAT က12တန်းစာအောင်မှသူကနည်းနည်းပို့ပြီးတော့ medical focus ဖြစ်သွားတာအဲ့ဒါကြောင့်တကယ်ပြောရလို့ရှိရင်တော့ A level ထက်တောင်မှနည်းနည်းပိုလွယ်သေးတယ် IMAT ကလေအဲ့ဒါပေမဲ့ IMAT ရဲ့ပြဿနာဘာဖြစ်တာလဲဆိုတော့ competitive ဖြစ်တာအဲ့တော့ competitive ဖြစ်တာ ਨੇ exam ရဲ့ level က difficult ဖြစ်တာ ਨੇ တော့မတူဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ exam ရဲ့ level ကတော့ difficult မဖြစ်ပေမဲ့ competitive ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အမှားမခံတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကပြင်ဆင်ရတာဒီတိုင်းပဲစာလောက်တာတခုတည်းနဲ့မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့သူတို့မေးပုံမေးနည်းတွေကိုလည်းသိဖို့လိုတယ်ဖြေပုံဖြေနည်းတွေကိုလည်းသိဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ IMAT ကကျတော့ပြင်ဆင်ရတာတစ်မျိုးအဲ့တော့ဟိုလိုမျိုးစာကြီးကိုဒီတိုင်းပဲတိုင်ဖတ်နေပြီးတော့စာတွေအများကြီးတည်နေလို့လေ IMAT ကတော့ရချင်မှရတာ IMAT ကကျတော့အဲ့လိုမျိုး shortcut လေးတွေနဲ့သွားတဲ့ဟာအကောင်းဆုံးပဲဒီဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒါဖြေရတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးစဉ်းစားထားရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ IMAT ကိုဖြေလို့ရတယ်ပြီးတော့လည်းလုံးဝ setting တွေပို့လို့တယ်တော်တော်များများအခြေအနေမှာA level လို့ပါတော့မှာဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းဟိုပေါ့နော်နည်းနည်းဟိုဘက်ဒီဘက်ပြောရတဲ့ဟာလေးတွေရှိတယ်တင်မလား comparison ပုံစံမျိုးလေးဒီဟာကို debate လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးစဉ်းစားရတာပေါ့နော်အုံနောက်သုံးရတဲ့ဟာမျိုးလေးရှိတယ် IMAT ကကျတော့အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးဒီသူကလုံးဝ logical sequence ပေါ့နော်ဒါဆိုဒါဟိုဟာဆိုဟိုဟာအဲ့ဒါအများကြီးစဉ်းစားလိုက်လို့မရဘူးအများကြီးစဉ်းစားလိုက်လို့ရှိရင်မှားပါအောင်အဲ့တော့အများကြီးမစဉ်းစားဘဲနဲ့ပထမဆုံးလာတဲ့ဟာကိုပေါ်လာတဲ့ဟာကိုထည့်ရမှာအဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးရှိရပါတော့အဲ့တော့တူတူလောက်တာကတော့အကောင်းဆုံးပဲဒါပေမဲ့ဟိုပါပေါ့IMAT ပြင်ဆင်တဲ့ဟာနဲ့ A level ဟာနဲ့ကတူတူပဲတော့မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့တက်စီတော့ပြင်ဆင်ရမယ်ဟိုပါနော်တန်းတဲ့ရင်တော့ပိုကောင်းတာပေါ့နော်လွယ်တာပေါ့ဒါတွေကိုကိုစဉ်းစားကြမလို့တော့ဘူးဒါမဲ့လည်းတန်းမတက်ပဲကိုယ်ဆက်ကြီးလုံနိုင်တဲ့သူတွေကလည်းလုံနိုင်ကြတာပေါ့ဒါကတော့တယောက်နဲ့တယောက်ကတော့အခြေအနေမတူတဲ့ကြတဲ့ကြောင့်မလို့နော်မတူပေါ့အဲ့တော့ IMAT တန်းကတော့လည်းကျွန်တော်တို့စဖွင့်နေပြီဒီနောက်ဆုံးတန်းစဖွင့်နေပြီဒီစနေတလင်းခုနေမှာစဖွင့်နေအဲ့ဒီတော့ကြောင့်မလို့ဒီလတက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အခုနေအပ်တာတော့အဆင်ပြေတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့နောက်ဟို recording ကတစ်ပတ်စာလောက်ကြည့်ရလို့ရှိရင်အဆင်ပြေတယ်လေတစ်ပတ်စာနှစ်ပတ်စာလောက်လွတ်သွားတာကိစ္စမရှိဘူးအရင်အများကြီးလွတ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဆင်မပြေဘူးဖြစ်သွားမှာဆိုလို့ဒါပြန်နောက်တစ်တန်းဖွင့်မှလည်းအရင်တော့အစီအစဉ်မရှိတော့ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့နောက်ဒီနှစ်အတွက်ပေါ့နော်အခုတော့မှတော်တော်ကတ်နေပြီ9လကျော်10လတော့မှတိတ်မရှိတော့ဘူးအဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်အတွင်းမှာIMAT ဖြည့်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တေချာလေး prepare လုပ်ဖို့တော့လိုတယ်ပေါ့နော်ဟိုအဲ့တော့အခုနေတက်တယ်ဆိုတော့ကောင်းပါတယ်နော်ဟိုမခင်စနာလိုင်းပြောစရာရှိလားမသိဘူးအော်လေဒီနေ့တော့အချိန်မရတော့အဲ့လို IMAT အဲ့အတန်းတွေကနောက်နှစ်ဘယ်နှစ်လလောက်ဆိုစဖွင့်နေရှင် ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့အောက်တိုဘာလောက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တန်းစဖွင့်ပါတယ်အောက်တိုဘာမှာပေါ့နော်ဒါဘာလို့စက်တင်ဘာမှာကလေးတွေကစာမွေးဖြေကြတာအဲ့တော့အောက်တိုဘာမှာဟိုနည်းနည်း early preparation လုပ်ချင်တဲ့သူတွေအတွက်အောက်တိုဘာမှာစဖွင့်တာမျိုးရှိပါတယ်နောက်နှစ်စက်တင်ဘာဖြေဖို့အတွက်ပေါ့နော်2029စက်တင်ဘာဖြေဖို့အတွက်ဟုတ်ကျေးဇူးပါရှင်Saturday Sunday အချိန်လေးကအခု math နဲ့ class က6နာရီကနေ8နာရီအခု IMAT ဆို IMAT ကြော်ညာလေးဝင်လိုက်မယ်ပေါ့နော် IMAT ကကြတော့ကျွန်တော်တို့သင်ပေးမဲ့ဟိုကဒီအီတလီမှာ full scholarship နဲ့သွားတက်နေတယ်ဒီ math ဆိုတဲ့ညီလေးပေါ့နော်သူကကြတော့ဘာလို့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမျိုးဟိုပေါ့နော်ဆက်ဆက်ဖြေထားတဲ့လူတွေကိုပူနေနေဖြေထားတဲ့သူတွေကကြတော့အများကြီးပို့ပြီးတော့information တွေ retain ထားတယ်ပြီးတော့အဲ့ techniques တွေတည်တယ် IMAT ရဲ့အဓိကကျတော့စာမဟုတ်ဘူးစာကကျတော့ဘယ်ဆရာမဆိုသင်နိုင်တယ်စာထက်စာလို့ရှိရင်အဲ့ techniques ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးဖြေရလဲ
ဘယ်လိုမျိုးစဉ်းစားရတယ်ဘယ်လိုမျိုးတွေးရတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေကကြတော့တကယ်ဖြေထားပြီးတော့တကယ်အမှတ်ကောင်းတဲ့လူတွေအမှတ်ကောင်းခဲ့တဲ့လူတွေကပဲအတင်ပေးနိုင်လို့မယ်ကျွန်တော်တော့မှ IMAT သွားဖြေကြည့်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လောက်ကြီးဖြေနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးတကယ်ပြောရလို့ရှိရင်ဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့ technique ကိုမသိလို့ကျွန်တော်မှဒီဟိုပေါ့နော်ဒီ IMAT ရဲ့ biochemistry physics ကအများကြီးမြင့်တဲ့စာတွေကိုကျွန်တော်သိတယ်ဒါပေမဲ့လည်းIMAT level မှာ IMAT အတွက်ဖြေရမယ့်ဟာမှာဖြေရပုံနည်းတွေကကျွန်တော်မသိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လောက်ကြီး effectively သင်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အခုလောလောဆယ်ပူပူနွေးနွေးဖြေရတဲ့သူတွေကကြတော့အဲ့ဒီဟာကိုသိနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပါတယ် online မှာ6နိုင်ကနေ8နိုင်မြန်မာအချိန်မှာအဲ့တော့ဒီ math ဆိုလို့ရှိရင်သူကမနစ်တော့ဖြေထားတာဒီအမှတ်60မှာ86မှတ်ရတာတယ်ပြီးတော့သူကO level ဆုံးကလည်းမြန်မာတိုင်းနိုင်ငံလုံးမှာbiology မှာအမှတ်အများဆုံးပေါ့နော်ဒီ IMAT မှာလည်း biology ကိုသူကတစ်မှတ်မှမြင်အောင်ဖြေရတယ်အဲဒါကြောင့်မလို့သူကတော့တော်တော်လေးအဆင်ပြေတယ်သူကလည်းသူတို့မှလည်း scholarship ရတယ်ဆိုမှအဲ first year အဲ့ဟို scholarship ကဟိုပေါ့အခုချိန်ထိမရသေးဘူးဆိုတာမျိုးလည်းရှိသေးတယ်အဲ့တော့သူ့ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကတစ်ဖက်တစ်လမ်းနေကူညီပေးတဲ့အနေနဲ့ဖွင့်ထားတာပါဒီဟိုပေါ့နော် class လေးကအဲ့တော့ gaming စိတ်ဝင်စားရဲဆိုလို့ရှိရင်တော့လာပြီးတော့တက်လို့ရပါတယ်เนาะအခုဒီတလောပေါ့နော်ဒီ10% scholarship လည်းရှိတယ်အဲ့ဒါတော့အပိုလိုကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့အမြဲတမ်းရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အပြင်ကျောင်းသားတွေအတွက်ကကြတော့ဒီ10%ရဖို့အတွက်ဒီ3လတော့ကြိုတင်ရတယ်ဒီ3လစာပထမ3လကိုကြိုတင်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းလတွေတစ်လချင်းပဲတင်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့လတိုင်းကို10%ရသွားတော့မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကတော့ရှိပါတယ်เนาะ IMAT class လေးလည်းအဲ့တော့တခြားမေးချင်တာလေးများရှိအောင်မလားမသိဘူးเนาะအကုန်လုံးတော့စုံနေပြီထင်ပါတယ်အဲ့တော့ဟိုပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီလကတော့ကျွန်တော်တို့တက်နိုင်သမျှ Zoom ကိုလူရောက်300လာဝယ်ထားတယ်ဆိုလားမသိအဲ့ဒါကြောင့်မလို့တက်နိုင်သမျှကျွန်တော်တို့ webinar တွေအများဆုံးရအောင်လုပ်ပေးနေပါတယ်အဲ့တော့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်အဆင်ပြေရနောက်အပတ်ထဲမှာဒီပတ်ထဲမှာပေါ့နော်ဒီပတ်ကိုFriday ထင်တယ် Friday မှာ check နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့webinar လေးတစ်ခုလုပ်ပေးမယ်အဲ့မှာ check နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အရင်တော့မရှိခဲ့သေးတဲ့ဟိုအကြောင်းတွေဟိုချိတ်ဆက်ပေးရတဲ့webinar လေးလုပ်ပေးမယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်12ရက်နေ့နဲ့15ရက်နေ့တွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့ webinar အသီးသီးရှိရပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါ page မှာတော့ပြန်တင်ပေးမယ်ကျွန်တော်ပြောတော့မှားပါမှာဆိုလို့အဲ့တော့ Semmelweis University Hungary နဲ့လည်းကျွန်တော်တို့webinar လေးတစ်ခုရှိမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ Czech မှာ Charles University မှာဟိုပါ sorry Charles ဟုတ်မှန်တယ်Charles University လား Missouri University လားမသိဘူးအမှတက်ခဲ့ပြီးတော့သူကဂျာမနီမှာပြန်သွားပြီးတော့လုံးနေတဲ့ဒီဟိုပေါ့နော်ကျောင်းသားဆရာဝန်ပေါ့နော်ဒါ dentist ဟိုဆရာဝန်တူဦးနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ပြောဖို့ဒီ webinar လေးလည်းရှိရပေါ့နော်ဒီရက်ပိုင်းนี้မှာတော့ webinar လေးတွေကတော့နည်းနည်းရက်ဆက်လေးတွေဖြစ်နေမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့အကယ်၍ဟိုပေါ့နော်ဒီ webinar လေးတွေတက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ email အနေနဲ့ပို့ပေးပါမယ် email အနေနဲ့တော့လေဒီ participant တွေတော့ email အနေနဲ့ပို့ပေးမယ်အဲ့တော့ဟိုအရင်ဇက်တိုက်ကြီးဖြစ်နေရဆိုလို့ရှိရင်လည်းလို့ပေါ့ဒီ subscription တွေကနေထွက်လိုက်လို့တော့ရပါတယ်เนาะမဟုတ်ဟိုတိကျနေပေါ့နော်အားရဲဆိုလို့ရှိရင်တက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လည်းတက်နေလို့ရပါတယ်เนาะဒီဘက်ထဲမှာဒီတစ်ပတ်နှစ်ပတ်သုံးပတ်အထဲမှာကျွန်တော်တို့webinar လေးတွေရှိဖို့ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီမနေ့ပြန်မှာရှိတဲ့ University of Sheffield ရဲ့seminar ကလည်းမနေ့9နာရီမှာရှိမယ်ပေါ့နော်အကယ်၍သူက allow ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ online လေးတော့လည်းလုပ်ပေးမယ်ဒါပေမဲ့ online ကတော့တည်ကြတာကတော့ interactive တော့ဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးဒီတိုင်းပဲအတန်ပဲနားထောင်အောင်ပါပေါ့နော်โอเคနော်အဲ့တော့အကုန်လုံးတော့မေးချင်တာတွေတော့ကုန်သွားပြီးတော့ထင်ပါတယ်တခြားမေးချင်တာရှိအောင်မလားမသိဘူးမရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ webinar လေးကိုအန်လိုက်ပါတော့မယ်နော်I'm a reserve ဘယ်လောက်လဲဘာပြောရလဲတော့မသိဘူးဘယ်နှစ်ခံနေတော့မေးရလားတစ်နှစ်ပဲခံတာအဲဇာက2026ဖြစ်ရဲဆိုရင်2026မှာစီချောင်းတက်ဖို့အတွက်ပဲခံတာနောက်နှစ်တွေတော့မခံတော့โอเคပါအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် thank you so much ပါเนาะအဲ့တော့အဆုံးထိ join ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စီကိုဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်မနေ့ပြန်campus ကိုလာခြင်းတဲ့လူတွေလည်းလာခဲ့လို့ရပါတယ်เนาะရန်ကုန်မှာရှိနေတဲ့သူတွေအဲ့တော့တခြားမေးချင်တာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ online ပါတော့မယ် thank you so much ပါ bye bye